Tuzan program cu a dang pin kan kal lai lo. Keimah nih hramthok thlacamnak ka rak nei lai. Macun solo kha Daina nih a kan sak piak lai. Mah sak chung cun hal duhmi ca kan rak ṭialmi te kha an rak in kholh hna lai. A kholhnak na nei ma ṭhami pa? Ṭhami pa nih a rak in kholh hna lai. Mah cucun kan fian lomi tete kha kan sayapa nih chimhnak, cawnpiaknak a kan neih lai i kan fian dih ko i hal ding kan ngeih lo si ahcun sermon in a tuah te ko lai. Kan i fian dih ko i hal ding kan neih lo si ahcun mu. Sikun ah thlacam hna seh. Leilavan ah cungnung bik a kan dawtu kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, tuzing caan in na lam na kan hruai, na kan umpi, na kan kilven. Bawipa, tuzan lei nangmah thangṭhatnak hmun tiang dam tein na kan phakter caah na sin kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa tuzan lei kan tuahmi hi nang nih hna kan tlakpi law lung kan tlimpi law thluachuah kan pe ko. Bawipa kan hngalh lomi kan fian lomi na biathuk na latuk hna. Bawipa pakhat le pakhat i halnak le ruahnak kan ngeih tikah Bawipa na van fimthiamnak na fapa cung run hlan law Bawipa an theih lomi an fian lomi vialte hngalh khawhnak theih khawhnak le fianh khawhnak run pe ko tiah na fapa caah thla kan cam. Bawipa kan nunnak hi na kut cung kan chanh, kan caan na kut cung kan chanh. Hi program kan tuahmi hi nangmah sunparnak ca si ko seh. Kan nunnak na kut cung chamh bu in Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzaan lei kan program kan rak thok ko lai i a rak phanmi cu rak phan te, te ko hna seh law rak kan dawi pah te ko hna seh. Cun atu ah nan ṭial man ṭial lo zongah nan lung a chuah ai ṭial nan duh ṭhan seh cun hika catlap um ko i ṭial khawh si rak pek khawh si ti kha hon chim ka duh. Hmasabik kei ka mit ṭha sasai lo duh sa ka rak rel ko le mu nan ṭial te khan ngan nawn pin rak ṭial mu. Genesis chungah kan hmuhmi Chuncha biakam chuncha biakam fehnak a timi kha khamh a tlau khamh a tlau kho maw? Question pahnih si lai cu. Pakhat question pakhatnak khamh a tlau kho maw? A pahnihnak ah Genesis chungah kan hmuhmi chuncha biakam zeidah a si? Oh, fehternak maw? Oh, Genesis chungah kan hmuhmi chuncha biakamnak fehternak a timi kha. Chuncha ti sim cu. Rainbow. Oh, okay. Chuncha ti au ti lai holh in. Okay, Genesis chung i Noah sin ah Pathian nih bia aa kam i vawlei hi okay ti ka van chim tuah lai maw? Okay. Question a tuahtu kha a hlei in van ngai te law. Noah chan hlan tiangah vawlei cungah ruah a sur lo. Ruah um bal lo. Noah chan hlan tiangah. Cucu khoika kan hngalh khawh ti ahcun Genesis pahnih kan rel tikah khin vawlei hi dah bantukin a cinter i khi thingkung hna a khioter tiah kan hmuh. Mah caah hin Noah hlan tiang khi vawlei cungah ruah a sur bal rih lo. Cucaah hi hihi Noah kong study ah khin a hlei in a lang khunnak cu a si. Zeicahtiah Pathian nih Noah hi cu zumhnak si. Pathian nih Noah lawng a sakter tikah khin Noah leikap in a el khawhnak ding a ruang tampi a um. Pakhatnak ruah a hmuh bal lo an chan tiangah. Mah caah pe mi hrut tian ti tawn i ruah sur bal lo mi pi khi. Cun pahnihnak a lawng saktermi pi khi rili he meng a zaza bak in ai hla. A hla tuk rili he cu tlang cungah lawng a sakter tikah it doesn't make sense ti ko seh khi yoti um lo. Kha ruangah khin El khua sin ah Noah nih cun Pathian bia ning tein a sak ko i cun minung vialte a hrawh dih a thah dih hnu ah khin Pathian nih bia a kam. Vawlei hi ti in ka hrawh ti lai lo tiah bia a kam i cu a biakamnak theihnak ding ca i kha i tu i chuncha kha a von langhtermi cu a si. Cu nih cun ruah a ngaingai cun chuncha timi cu ruah thawng a si ko cu maw ti a von tlah tikah makha hlan vialte ah ruah hi a um bal lo. Mah cu zong cu aa tlai pahmi kha a si. So cucaah vawlei hi ti in Pathian nih zeitik hmanh ah a hrawh bal ti lai lo. Ti langhternak zong a si i ruah a hmasa bik in a umtirnak Noah chan ah khan si ti lei zong in khan ka van leh duhmi kha a si. Ka hlei in cu a leh zia ka van thiam ve lem ti lo. Alright, cu pahnihnak kham a tlau kho maw ti tu kha cu a tlau kho lo ti tu khan ka van leh ko lai. Tlawmpal ten khoi tawi nawn in a kau zong ka van let si ahcun khamnak kan co timi hi zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih thlarau kan comi kha a si. Thiang Thlarau kan comi kha cucu khamh co ti cu a si. Cu kan co ciami Thiang Thlarau cu kan sual tikah chuahtak a hmang maw ti ahcun no, a chuahtak ti lonak kha mizan ah na Thiang Thlarau cu nan chungah a um zungzal lai a ti. Mah caah kan co ciami Thiang Thlarau hi zeitik hmanh ah kan sung ti lai lo caah khan sualnak kan tuah tikah Thiang Thlarau a ngaihchia lai. Cun kanmah kha an kan chimhrin lai, a kan sik lai, a kan cawnpiak lai. Le khamnak khi a tlau kho lo. Cun siahcun hitin question kha ra ṭhan. Sile Pathian fa thlarau co ciami Pathian nih a sik lai, a chimhrin lai. Nan sualnak aa ngaichih lomi pa teh zeitin a cang lai timi khi cucu the right question tu kha a si. Tawi zong ka chim ahcun Pathian nih an chimhrin i an sik len nain na ngaihchih lo si ahcun na thi lai. Tuante na thi ko lai. Cucu Bible bia a si. Phungthluk bia ngan 15 relnak 10. Palhnak na tuah si ahcun fakpi in chimhrinnak na tong lai. Pathian nih an chimhrinmi zei na rel lo ahcun na thi lai te. Cun kum zeizat ti cu keimah nih cun Pathian ka si lo caah a ri ka khiah kho lo. Nain Bible chung i chimmi ah khin Luke 13 relnak 6 in ai thawk i dum a neitu pa nih a dum chung i theipi kung khi a va zoh i kum khat a tlai lo, kum hnih a tlai lo, kum thum a tlai lo a ti. Cu tikah ziah kum thum ka zoh cang thei a tlai lo. A kung kha hau ko. Vawlei dah tu kha ei peng. Tiah dum a cawngtu pa sinah cun nawl a pek. Nain dum a cawngtu pa nih dum ngeitu pa kha a nawl i Bawipa kum khat te cu zua rih ko. A velchum in nawn ka pek lai. A hmai kum ah thei a tlai si le good, tlai lo si le hau te ko tiah khan a ti. Cun Johan 15 chungah Jesuh nih kei cu mitsur ruang taktak cu keimah ka si ti. Keimah ah nan i pehnak thawng lawng in thei tampi nan tlai lai ti. Ka ne vialte thei a tlai lomi kha ka pa nih a thianh dih ti. Thei a tlaimi kha a tlai chinchin ding in a tuah ti. So thlarau thei tlai seh ti a duh. Thlarau thei tampi nan tlainak thawng in ka zultu nan sinak kha teti a lang lai ti. Cunai ka relmi ah khin mah Luke 13 ah kum thum ka zoh a tlai lo. Nain kum khat te cu nawn ka pek rih ko lai. A kum li nak zong tlai lo sala hau te ko ti. So khamna co ciami pawl kham cu nan sung lai lo nan sual tikah nain chimhrin len zongah cawnpiak len zongah na sual na na ngaichih lo ahcun na chan tawi lai. Cucu a tawi zong va leh duhmi a si. Ka lawm. Kan kut bengh piak hna seh. Tu ka va ṭhawm ko lai maw? Rel cia nak tiin. Ti ka va tuah lai maw? Ai cawh lo nak ca ti. Eh, eh, siseh law, siseh law. Kan. Kan fim hnga ma hoi ti biak. Oh sorry. Siko se ka le tu ka man fim ko le cha. A hal tu nih khan an kut ṭial te kei hmu ṭhan te hna sehla hi tluk hin ma ka kut ṭial chiat timi kha a rel har phun te bak si. Pianthar piang piangthar pawl hi zei bantuk in dah kan nun ding a si? Piangthar pawl hi zei bantuk in dah kan nun ding a si? Oh. Ka lawm. Hi cu Khrihfa nun kong si ko i ti. A hrin ṭhan cang ciami nih piangthar le hrin ṭhan cu ai khat ko i piangthar cu mizaw holh le deuh si rua keimah ka fian ning ahcun. Hrin ṭhan a hrin ṭhan cang ciami Pathian fale thlarau a co ciami Pathian fale nih zei bantuk kan nun awk si ti ahcun kan nun hnawhchanmi pakhatnak bik cu Khrih caah si awk si. Na hrin ṭhan hnu ahcun na goal tung a ngan bik cu Khrih ca bakin nun ding cu a si. Zeitin ah Khrih caah ka nun khawh lai ti ahcun na tuahmi vialte kha Bawipa caah ka Bawipa caah ka ṭuan timi lungput he ṭuan u. Dawtnak in tuah u. Cun atu keimah hi nupi ka nei, fa pathum ka nei. Sihmanhsehlaw ka nunnak zong Bawipa ta a si. Ka nupi zong ngaingai ahcun Bawipa ta a si. Ka fa zong Bawipa ta a si. Ka ta a si lo. Bawipa nih a ka hlanmi cu a si. Cucaah ka nupi zoh in ka zoh lo, ka fa zoh in ka zoh lo. Bawipa nih a ka pekmi ka family kha ka zohkhenh ti le deuh khan Bawipa rian ka ṭuan. Mah caah hin zeizong vialte hi Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungtak te ṭuan u ti phun kan chim si ahcun kheng ṭawl zong cu Pathian rian ti khawh a si. Hmunthur char zong cu Pathian rian ti khawh a si. Bawipa ca ka ṭuan timi lungput in na ṭuan ahcun. So cucaah na hrin ṭhan hnu ahcun number one na goal tung bik cu Khrih ca bakin nun ding hi si. Nangmah ca si lo, na family ca si lo, na Khrihfabu ca si lo, na miphun ca si lo, Khrih ca bakin nun ding. Cucaah pei Kolos a ngan pakhat relnak hlei ruk ah khin Pathian nih van le vawlei cung i a ummi a dihlak in Khrih thawngin a ser hna i Khrih caah cun a ser hna ti. Khrih caah a ser hna ti caah Khrih ca bakin nun ding kan si. Cu kan nun tikah khan Khrih ca ka ṭuan timi lungput he dawtnak he kan ṭuan hna lai i cun Pathian duhning te tuchun kan cawnpiak bantuk miza kan cawnpiak bantukin thlarau lawmhter nun Khrihfa nun timi cu Bawipa he hawikom bu in thlacam lengmang i thlacam nun kan nei lai. Peknak lei zongah khin Bawipa duhning te kan chawva lei siseh pum peknak lei zongah khin kan i tel lai. Cun thangṭhat nun zong kan nei lai. Ma cun kan talent kan gift vialte maw a kan pekmi thlarau laksawng kha Bawipa caah kan hmang ṭhan lai. So kan laksawng hi ai dang cio caah khin tuchun zong kan van chim bantuk i cu na comi na thluachuah na laksawng cu na family ah khan na hmang khawh pakhatnak. Na family na hman tikah ka fale si ruangah ka family si ruangah ti lungput si loin Khrih caah khan ka family sinah ka ṭuan timi lungput in na ṭuan lai i cun Khrihfabu zongah khin ṭuan khawh a si tu nanmah dirhmun ka chim ahcun. So cucu kan hrin ṭhan hnu i zeitin ah kan nun lai timi ah Khrih ca i kan nun lai nunzia thianghlimmi dinfelnak nun Khrih ca bak i nun kha si ko toi cungah cun. Cuticun Khrih ca bak i ka nun bak lai tiah nai tinh i nai zuam ahcun Thiang Thlarau nih an bawmh bak ve. Khuaruahhar bak in lam an hruai ko lai. Kha tu kha cu thlarau rianṭuannak si cang caah khan te. So cuticun Khrihfa hna cu nun awk si ti tawi zong ka van chim duhmi cu a si. Kai lawm. Mah hi cu Mirang ca an ṭial i is having a great surrogate a sin? How biahalmi si? Cihlah Mirang ca ṭialmi cu thei ko lai cu. Surrogate. Is heaven a surrogate a sin? What does that surrogate mean? I'm I not don't sure. know. So surrogate, what is that? Hmm? Mi ca i nau pawimi maw? All right. Oh, okay. Now I get it. Surrogate. Okay. All right. Simple ka let ahcun if without, I mean, if you do sex without marriage, that's a sin. So that's the answer. Ṭhitumnak tuah loin sualnak tuahmi cu sual cang ko. So nau na pawi chinchin cu even worse ti khawh a si. So let me give you a hint, okay? All the single. Okay, mino tete pawl. Raise your hand if you're single. How many single do we have? One. What about you, girl? All right, then two. Let me see your hands. All right, not a lot. But it's still good. Toi te chim ta la kan mino cha mo. So you're gonna get married one day for sure. Let me ask you, do you want your husband, I mean future spouse, cheating on you? Not at all, right? So you don't want it. So what you can do is, okay, a single man before he or she marries you, all his character or habit, most likely 80% gonna be the same. So which means if he can't touch you before you guys get married, he will be more likely, after you get married, he will be more likely to cheat on you because, do you get my idea? Do you get the idea? Nan umṭi hnu ah khin nangmah kha an ihpi khawh si ahcun marriage hlan ah and nan umṭi hnu zong ah khin tlawmpal a um ve te lai, kum thum, kum li, kum nga maw, he will get bored with you, cuticun or he or she, and then he's going to cheat on you. So that's why this is my suggestion: don't let touch your girlfriend or boyfriend, whoever, before you get married. Tell him, "Hey, wait until we get married." If he can't, he's still forcing you to sleep with you, that means he's not loving you. He just wants your body. Okay? That's not true love. So that's a sin. That's why save your body for Christ, save your body for your future spouse. Okay? So tell your neighbor, save your body for spouse. Ah. Ka to arti se lo cu. I'm making a joke. It is, because it's not your spouse. So, Thalo. So why? I mean, are you planning to do that? So I'm joking. I know. Anni pawl cu vei Pathian an theih lo cu te. Pathian theih lomi cu they do whatever they want. So tu ke kan kan lehmi cu Bible term in kan kan lehmi cu si. So there's a lot of sin. I mean, example, drinking alcohol, drug, not doing the drug, and then those are sin. But for them, that's not sin. So mah ca khin zum lo tu le zum tu ca ai dang ko ka ti duh nak maw? So si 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 aman mi si. Ya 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 adik midang ci kha midang ci kha pa si pek se nu si pek se maw, nuva si lo mi khan cuticun mi ci kha fa ngeih khawh lo ruangah khin aw fa a ngeih khawh lo mi ne fa a ngeih khawh mi kha nau pawi tir mi phun pawl khi kha kha si. Yeah, that's a sin. So don't. Na husband, na spouse he lawng kha fa ngei khoi zuam te ko ne ti hau te lai. Thank you. All right. Okay. Is that cover your question? The, okay. Lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu pathum pathum biahalnak rak tuah, pakhatnak ka rak rel hmasa bik lai mu. Thiang Thlarau ngeih hnu ah kan lungput a hak caah thlarau rianṭuan kho loin a um kho maw? Pakhatnak maw? Okay. Yeah. Pala pahnihnak te si. Okay. Ka van ken ko lai. Pahnihnak, Thiang Thlarau Thiang Thlarau a khatmi le khat lomi an donghnak zeidah an i dannak? Okay. A pathumnak, zeitindah Thiang Thlarau hi ngeih ning a si Bible ning in? minung nih feel kho a si maw? Okay. Thank you, thank you. So, ka van lak kho ma? A pathumnak question in khan ka van thok lai. Zeitin ah thlarau ngeih ning a si i silole minung nih feel ti a ṭialmi mirang holh a si i khi hitihin tawng khawhmi feel kha si loin khah khawh si maw timi khi kha kha a spelling ning ahcun F I L L kha si caah khan te thlarau in khah khawh si maw, minung ning khahter khawh si maw ti lei deuh khan si men lai tiah khan ka van ruah. Alright. Zeitin ah Thiang Thlarau ngeih ning a si tiah cun Bible ning ah cun Jesuh an khamhnak, Jesuh na caah a thi, vailam cungah a thisen in na sualnak vialte Pathian in ngaihthiam si cang. Cun Jesuh cu thinak in i thawm hnu a tho ṭhan, ka khamtu le ka Bawipa taktak a si tiah na zumh i na cohlan a si ahcun thlarau na ngei lai. Na cohlan ahcun thlarau an pek lai. Cucu thlarau conak lam a si. Cun na sualnak nai ngaichih, Jesuh Khrih na zumh i na cohlan ahcun thlarau an pek. Cun thlarau na co hnu ah hin automatic in thlarau in na khah colh lai lo. Thlarau in na khat khawhnak ding caah cun process kan ti lai maw, step by step te an kal te lai. Thlarau na co ni ihsin na hrin ṭhan hnu ah vancungmi bantukin na sualnak vialte na tei dih lo. Kan ral pathum kan nei. Tutan cawnpiaknak ah ka von cover lomi three enemies, ral pathum. Cucu pakhatnak cu, pakhatnak na ral cu nangmah hin a si. Cun pahnihnak na ral cu Satan tukforhnak a si. Pathumnak na ral cu hi vawlei hi si. The world value system. So, cu ral phun thum lakah na ral ngan bik, your biggest enemy is you. Nangmah hi na si. Nangmah hi na ral ngan bik a si i keimah timi lungput na neimi khi na ral ngan bik cu a si. Satan zong cu na ral si ṭhiamṭhiam nain Satan cu number one si lo, number two a si. Nangmah lungput hoih in Satan nih an tukforh te lai. So he will attempt you based on your desire. Ka ti lai maw? Zu a duh lomi kha zu in a tukforh bal lo. Tangka a duh lomi tangka in tukforh bal lo. Bible tlaih lomi kha Bible in tukforh lo. Mah caah hin na uarmi, na tlaihchanmi, na lungput hoih bak in an ṭhut ve peng ko lai. So, cucaah cu Satan tukforhnak le hi vawlei le mah le mah teinak ding caah cun Thiang Thlarau nih a kan bawm. Cuticun nikhat hnu nikhat ah khin Thlarau nih a kan cawnpiak. A phunphun in a kan cawnpiak te lai. A phunphun in a kan cawnpiak lai i an cawnpiakmi kha na cohlan a si ahcun Thlarau lei ah na von level pakhat hnu pakhat na kai thluahmah ko lai. Amah Thiang Thlarau lila nih an ke Pathian lila nih hin thlarau an khahter lai. Nangmah tein thlarau in na khatter kho lo. You can't be filled by yourself on your own. So Pathian nih an khatter a hau Thiang Thlarau nih. Mi kip kha a khahter khawh ko nain a lung a khonmi cu no a khatter kho lo. So first question cu Thiang Thlarau kan ngeih hnu ah khan kan lungput a hak caah khan Thlarau rianṭuan kho lo i a um kho maw ti ahcun yes and no. Na lung a hak, na lung a khon ah hin nangmah na lung nakin cun Thiang Thlarau hi a ṭhawng deuh ko. Zei bantuk lungkhon zongah Thlarau nih a tuah khawh lomi cu a um kho lo nain Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh, Thiang Thlarau nih zeizong vialte a tuah khawh nain a tuah duh lomi a um. Cucu nangmah duhnak tel loin Thiang Thlarau nih zeihmanh hramhram in na nunnak ah a ṭuan lai lo. Example, zu na duh tuk te ko seh, na zu duhnak kha Thiang Thlarau nih ṭhawnnak in an lakpiak kho ko. Nain nangmah nih na sian lo i din peng na duh ahcun Thiang Thlarau nih na zu kha by force in khan an chuhpiak lai lo. So cucaah khakha theifiang fawmi biafang ka chim ahcun zeizong vialte Pathian in an tuahpiak khawh ko nain nangmah duhnak tel lo in cun na nunnak an sersiam piak lai lo. Nangmah nih thlen na duh lo ahcun hramhram in an thlen bal lai lo timi khi na question kha a si. Cun second question kha Thlarau khami le khalaumi kha a donghnak ah zeidah an i dang lai ti ahcun tunai ka chim bantukin thlarau in na khat deuhdeuh ah nangmah timi na mah le mah kha na tei chinchin te lai. Na thinhunnak siseh, hakaunak siseh, mi hna taksa nun hlun a simi pawl kha na rak tei chinchin te lai. Atu hi nun hlun taksa duhnak zulh in a nun deuhmi lawng hi nan si pah dih ko lai. Thlarau in na rak khat deuh deuh ahcun na taksa duhnak kha na rak tei chinchin te lai i tahchunhnak maw a hlan ah tangka na rak duh tawn nain thlarau in na rak khat deuh deuh ahcun tangka duhnak thinlung kha a tlau chinchin lai. Tangka na hmuh ning kha ai thlen cang lai. Tangka na herh lai lo kan ti duhnak si lo. Tangka kha a herhnak zawn i hman dingmi thil bantuk sawhsawh na hmuh cang lai. Tangka duhnak lungput te na nun ti lai lo. Cuve bantukin midang pawl na hmuh tikah khin mi palhnak sualnak na hmuh tikah sual phawt duhnak mit in na zoh ti lai lo. Thlarau na rak khah hnu ahcun zawnruahnak le zaangfahnak he khan na zoh cang lai. Cuticun thla zong na campiak kho cang lai. Na lungthin kha a rak nem cang lai. Tangdor nun, tuaidor nun na nei chinchin cang lai. Thlarau a khahmi minung le khah lomi kha ai dannak cu a si. Thlarau a khat lomi cu piangthar ko hmanh sehlaw thlarau a khah lomi pawl cu lawki minung he an i dannak zeihmanh um lo. Ka cungah na ṭha ahcun ka ṭha ve ko lai. Na ka daw lo ahcun kan daw ve lai lo timi khi lawki minung lungput he an um peng. Cucu thlarau a khah lomi minung pawl si. Thlarau a khahmi minung cu Jesuh Khrih lungput an nei chinchin. Jesuh vawlei cung i a nunmi nunzia kha a sinah a lang chinchin. Dawtnak in a khah chin, zaangfahnak le zawnruahnak in a khah chin i Pathian caah le midang ca i ṭhatnak lawng te a ruahpiak i amah duhnak zulh in a nun ti lo, midang ṭhatnak ding le Bawipa ca lawng te a nun cang. Cucu thlarau khami pawl an si. Cun a thi tikah hin thlarau khami le kha lomi cu an i dannak cu vanram ah hin laksawng zong ai dang bak ko lai. Cu laksawng cu zeidah a si timi hi atutan ah cu kan cawnpiak manh lo. Maybe hmailei ah ca um seh van kan phan tikah kan co lai dingmi laksawng pawl, Bible chung a ṭialmi, biathlam chung a ṭialmi pawl, Peter nih Jesuh a hal, kan neimi vialte kaltak i kan zulh ko Bawipa, zeidah kan co dingmi salai timi pawl zong cu hmailei kan cawnpiak ṭhan lai. Online ka chim ciami tete pawl zong a um ko nain kawl har men lai van kong timi khi. So, cucaah laksawng zong ai dang bak ko lai, nunzia zong ai dang bak ko lai timi khi. Cun kha vialte a tlang ko ka van chim lai maw? Piangthar hnu i thlarau co hnu i chimhrin cawnpiaknak a ngai duh lomi Pathian fale cu a nunnak ah buainak le fahnak in a tong peng te lai. One problem another. Buainak pakhat hnu pakhat a ra lengmang te ko lai. Cun fahnak phun khat hnu phun khat a ra lengmang ko lai, a sifak peng ko lai. Fahnak ka ti tikah taksa fahnak zong um lai, lung fahnak zong um lai. Cu ka fak cu hi ka fak cu khi kha fak peng ko. Dam bal lai lo. Cun buainak zong hi ni chiar a si lo hmanh ah pakhat hnu pakhat khi a ra lengmang ko. Problems and pain. Cucu thlarau kha lomi minung cawnpiak ngai duh lomi pawl hi a si. Nanmah cio cu atu nang zong von ruah hmanh law zei le zei sima buainak hi pakhat hnu pakhat a ra peng. Nuva kar i buainak, fale nangmah kar i buainak, rianṭuan kong i buainak, a donghnak ah midang hin na buai lo hmanh ah nangmah le nangmah na i buai hnawh. Na tong bal mak theih lo a tak te si cu buainak le fahnak hi thlarau khah lomi cawnpiak ngai lomi pawl an lungput le an nunzia cu si timi tein ka van let hna tampi ka lawm. Na hal lo ti. Sikun ahcun aircon vun ong ta hmanh. A ling, a ling tuk i. Chungkhar ah pa pa nu bik an hrin ṭhan okay chungkhar ah pa bik nu bik an hrin ṭhan lawngah chungkhar a dam tiin na kan cawnpiak i inn ka thei. Asiloah fale an hrin ṭhan i chungkhar a kan hruai ah tah zeitin? Nu le pa hrin ṭhan in an kan cawnpiak ah. Yeah, ka van tlai. Si. Okay. Fale hrin ṭhan i fale tu nih nu le pa a kan hruai A si ahcun nu le pa santlai lo taktak na si tinak si. Si lo maw? A lian a bing talik ti maw si a lin talet. A ling talet thank you. A ling talet bak na si cang. A ngaingai ahcun nu le pa kha hrin ṭhan hmasa ding i cun kan fale tu kha cawnpiak ding si. Kanmah cawnpiaknak thawng in maw, kanmah nih kan hruainak thawng in maw kan fale tu kha an rak hrin ṭhan awk si cu maw thil a kal ning kha cu. Sihmanhsehlaw tu cu nu bik pa bik kha hrin ṭhan lo ah chungkhar a dam tiin na kan cawnpiak. Okay. Cheukhat chungkhar ah hin ka hmuh balmi um ko. A nu a pa nakin a fa a fa nih khin aw an fale nih khin Pathian an duh deuh i a tak zong a um pah ko kanmah US zong ah khin. Khi ma ca maw? So an fale nih khin Pathian dawtnak an theih tikah an i biatak tuk i an nu le an pa kha thlacamnak a sawm cu an family thlacamnak a fale nih an hruai ka ti duhnak si. Ka nu ka pa family thlacamnak kan nei lai. Cun Bible study hna an tuahpi cu kanmah The Grace Ministry zongah khin keimah siseh sia Sailo siseh sia Levi zong khi online in Bible study tete atu atu tukum ah kan tuah lem ti lo. Covid hlan deuh le Covid lio le Covid hnu kum 2021 kan tuah pah lengmang i cu bantukin kanmah sinin an cawnmi tete pawl kha an family an nu le an pa sin zongah khin an van chim ṭhan lengmang cu. Cu tikah a fale kha a van i biatak tikah ai ka fale mah an i biatak cang cang an biatak cang ti ah khan nu le pa nih fale hmai khas ti lo cu. Mah caah khin a fale thawngin aa thlenmi nu le pa family pali nga hrawng a theimi a um. An um tak te an um cu cu bantuk pawl zong maw. So fale thawngin nun aa thlenmi nu le pa zong a um tak tein. Sihmanhsehlaw a tam deuh cu fale thlen ṭung i nu le pa thlen lomi chungkhar i cu tlawmpal cu a har deuh ko. Zeicahtiah nu le pa hi power nei deuhmi si caah fale nih an hruai kho taktak lo. Cheukhat pale pawl cu a hrial bak an hrial cu. An fale nih thlacam an duh, Bible study tuah an duh. And then a ruang phunphun in an fale um caan ah van i phaw lawlaw ko seh. Yeah. Thank you, thank you. A fale nih thlacam a sawm i chungkhar ca i pumhnak ti bantuk a sawm te a hrial bak cu. Ka mat lo ti lai le ka chawnh hau ti bantuk meeting ka nei ti phunphai maw a phunphai a hrial mi pa pawl cu an um ve. So nu le pa piangthar lo asilole nu le pa piangthar ṭung i aa thlen lomi pawl khi taksa duhnak bakin a nunmi pawl cu chungkhar an zawter bak ko man. Chungkhar an zawter ruangah khin cu chungkhar cu an dam kho tuk lem lo. Le mah caah zeikhum van si pek ah hiti ka van chim lai. Nu le pa thleng hmasa pek ah fale thlen hmasa pek ah khan te van phaw lawlaw ko usih. Amah rumro nan miarh cang le velo pa an rem pah ti lo he. Ya si ko seh. Ya phaw lawlaw ko. Ya. So hiti kan chim lai maw? Nuva zongah khin nu le va kar zongah nupi le ai biatakmi um, va le ai biatakmi zong an um ve. Fale nih average kan van chim piak ta lai. Cu hnu ah khan chim kai tim ka van chim lai ka van dih te lai hi question ah. Fale piangthar hmasa i chungkhar hruai an i timh ah hin zakhat ah 80% an hlawhtling lo. Cun nu le hrin ṭhan i chungkhar hruai an i timh ah zakhat ah 60% an hlawhtling tuk lo. Pa le piangthar i chungkhar hruai ai tim ah zakhat ah 80% an hlawhtling. Cucu Khrihfa chungkhar i an ngiatmi le research an tuahmi khi a si. Pa le piangthar hmasa thlen hmasa i chungkhar hruai ahcun nupi le fale thlen an rang. Nupi le piangthar i va le fale an piangthar lo i hruai tim ahcun a work out tuk lo. A caan zong a rau. A work out hmanh ah khin a rau deuh kan ti ka ti duhnak cu a si. Cun fale piangthar i nu le pa piangthar lo i fale nih nu le pa hruai ai tim ah hin a rau chinchin. Khakha a rau chinchin. Cucaah Zei ruangah tiah cun pa le hi kan nature Pathian thil ser ning hrimhrim in huham ngeih deuhmi kan si. Nupi le fale nih pa cem khi an lung chung ihsin bochan ciami, ṭihzah ciami, upat pek ciami lungput an nei. Mah caah pa bik nih zumhawktlak te a piangthar i nun ai thlen i a van hruai tikah a family nih cun huham a nei caah khi e kan pa bik hman in timi khi an zoh tikah thlen an rang i thlen a fawi cang an nupi le fa le na pawng ṭhumi kha pa le vialte kha van ka chimpiak ta law nangmah na thlen hmasa a herh ko van ti ta. A a si bak ko. Alright. So cucaah khin zei khum van si pek ah maw chungkhar cio kan i dang cio lai caah khin pa le thlenmi um lai, nu le thlenmi um lai, fa le thlen hmasa mi cu um ko lai. Zei khum von si pek ah nan family case khi kan theih piak lo caah hiti ten thazaang kan pek lai, ka bia ka van diter lai. Pa bik si pek ah nu bik si pek ah a thlen hmasa bikmi nangmah kha zumh awk tlak tein zohchun awk tlak tein rak kal hlan ko. Thachiat lo tein na vapa ya na vapa caah aa thlen rih lomi na vapa ca thla campiak rih ko. Asilole mino pawl nan thlen hmasa si le aa thlen rih lomi na nu na pa ca thla campiak ko. Na pa hi zu a din pah lengmang mi kua zu si le Bawipa ka pa zu tu ti lo na ca thla cam. Ka van chim lai na question si lo nain na pa nih zu a duh ko, a tlaih peng ko lai. Na pa nih hin zu kaltak a sian lai lo. Sihmanhsehlaw nang nih thla na cam si ahcun Pathian nih khan na thlacam kha an leh piaknak ah na pa zu kha an lak piak te lai. Pa bik nih cu a duh bak lo. Khai tikah Pathian kha sual phawt kho si ti lo. Ziah a duh lomi na tuah piak tiah Satan in sual phawt kho ti lo. A hmaan, amah nih cu a duh lo nain a fanu nih pei a ka hal peng cu. Cucaah a fanu thlacam ka leh piak ruangah a duh lo nain ka lak piak ko. Cu pa cu zut sal in a luat bak ko. A tampi a um kha bantuk a tak tein. Mah ca ai or thlacam timi a biapi tho. Mah ruangah hin na family hi nan fal si a house pek si a thlen ni lo zongah tha chia lah, nangmah tu kha zumawk tlak te ka hlan hmasa phot ko law thlacam piak law dirpi peng ko. Ani ni khat ah an ai thlen ve te lai timi tu kha ka van chim duh mi si maw. Tampi ka lawm. Mah ca hi voi nga bak kaa nolh cang. Ka fiang kho lo tu tiang. Ka rak rel ko leng. Saya pa ti nangmah an ti maw? Kan holh aa khah ruangah Khrihfabu chungah kan ummi hi a poi maw ti. An holh aa khah ruangah Khrihfabu chungah an ummi hi a poi maw ti. Cun Mirang ca an ṭial i I don't feel exhausted. Thlarau lei khin chuah ka lung ah a um nak a sau pah cang. Ka fiang kho lo, thlarau lei khin chuah ka lung ah a um nak. Thlarau lei khin zeitindah chuah ning kha vun let ko na fian ning in. Maybe hika zawn ah hin kan holh a khah ruangah ti hin a khah lo kha lo te hin na philh si men lai. Kan holh khat lo ruangah Khrihfabu chungah ka um hi a poi maw? Aw kan holh a khah ruangah, I mean holh ruangah hin Khrihfabu chungah hin um hi herh maw ti le zong hi si khawh men. I don't feel exhausted. Thlarau lei khin Thlarau lei khin chuah ka lung ah Si nai poisak lo ahcun na question kha von ka fianter law ṭha ngai lai hau ra si cial tu. It's okay. Von ka hrilhfiah ko ningzah tu hlah. Maybe mino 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 kutil zong a si deuh rua lo. Mino kutil cu ai dawh deuh le. Oi oi. It's okay. Nan ma na si ahcun ka van skip ko lai ma mi hi question cu question ka fian lo caah khi leh awk ṭha lo. Mah mah question a ṭialmi hi zaangfah ten an ka hal duhmi si tiah fiang ten van An ning zah duh lai, it's alright. How to say? Upa zong an zah duh lai, mino le zoh hlah u ma si ahcun. Keimah keimah ka fian ning cun a kut ṭial hi nu kut ṭial bak si. Cun Laire ca cawngmi si, hika lei ca cawngmi si lo. How to say? Sikun kan kan fiang lo i kan si question kha fian lo ca le ding a har tuk te. Silo a fiang lo rak rel hmanh. Ca kan rel kho ko. Nain a meaning kan fiang lo. Oh, a meaning kha kan fian lo. Zeidah a puai maw? Na a puai. Ka cu nan ruahnak si. A si lo zo si kho men. Siseh. Van i pass thluahmah ko na hnu ah khan. Na tial mi si maw tiah van pass ko. A fian deuh tekin kan tuah than te lai maw? A fian a dang tu kan rel lai maw? Kha a dang ka van rel lai. Ha? A dang ka van rel lai maw? Bible ca nih na Bible ca nih na ral va daw hna a ti. Tulio kan ral Laimi nih kan doh. Silo silo kan doh thluahmah mi hi Paila paila. Okay, bang san khin nan rak biadung hna ka ti cu yeah. Atu kan i lai. Okay. Apoi maw? Sung tuk ba. That is like tu khin Khrihfabu pawl khin an rak ral hai hruaitu pawl khi ral dohnak ca ral dohnak ca te khin an tangka an hal an thawh cu kan thawh cu so okay like nai nai te kha a rak ra kan rak ra i mah kha siapa ka rak ra ka hal le like a cang hna ding khi vision khi ka hmuhmi tam ngai te maka ka ṭih pah ka ti lengmang. Zei bantuk vision na ṭih? Khi a cang hna ding mi khi amah tu a thi mi hna tu mi an thi pa cu kan Laimi chung khin an thi chinchin le te chinchin le te kha Oi. Hakha Thantlang ka rawk lo lai Hakha te ka rawk la Pathian na hmuhter mi tam tuk te chim bia pakhat chimi si ve si ve te ka khin. So Kawl ralkap ral tuk hi a dik maw dik lo ti tu khan na hal duh mi si te. Yeah. Siseh, thank you ka van fiang ko. Hihi Ka sinphak ter cu du tin. Thank you. All right. Na min hau? Pa Iang ti. All right. Na min lawng ka theih peng lai tu lawng kan hmuh. Nangmah na fa right? Emmanuel. Emmanuel u u. Ya. A si bak lai ti ka ruah mi si. Thank you ka nau. Yeah. Nangmah na um lo le media zong tlamtling ti lo. Yeah. All right. Min Aung Hlaing kan tukmi hi amah lawng si lo an hal cio ko. Cheukhat le bang hna cu chira cheukhat i meithal cawknak ca kan hmang lai maw ti bantuk pawl zong khi an hal tawn ko le. Na ral va daw van ti ah hin Jesuh nih na ral daw ti khan zei le hoih ral timi a um rih cu. Example maw Satan zong cu kan ral si ko cu. Nain Jesuh nih Satan va daw ti ṭung lo. Vawlei cungah evil a tam tuk tuahmi thil maw ṭhatlonak hi tam tuk. Makha tikah Pathian zong Pathian nih hin minung hi a kan dawt. Sihmanhsehlaw sualnak hi a huat. Pathian nih Pathian chungah huatnak a nei Pathian zong. Na, na chung i ummi feel, feeling te ko a zei paoh te emotion feeling everything Pathian zong a nei ve. Hna chuahnak khakha negative a si. Nain Pathian zong mi hna chuah a hmang ve. Pathian zong nih hna chuah a hmang. Pathian zong thinhun a hmang. Pathian zong huat a hmang. Israel pawl nih sualnak an tuah tikah Pathian a thin a hung. Cun Pathian in a kan dawt tuk i kanmah nih Pathian dawt loin Satan lei kan ṭan tikah khin Pathian a hnahchuah bak ve. Mah cucaah na ral va daw a van ti tikah khai sualnak a tuahpitu Satan pawl i kha ral kha chim duhmi si lo cu. Ral ah hin a phunphun um ka tin caah khan maw mah ruangah khui direct in van i chim si ahcun atu Min Aung Hlaing te Kawl ralkap cu a ngaingai ahcun Kawlram i cozah an si lo legal government an si lo atu bantukin military coup cu na theih bantukin mu hramhram in an lakmi a si caah zapi nih mipi nih vote in kan cozah kan ṭuanpiak ko tiah mipi nih vei khitmi selected tuahmi cozah an si lo. So mah ruangah Bible ning in kan zoh ahcun they are not legal government. Rome chung i a chimmi na cozah na siangpahrang bia ngaih ti ahcun khai Bible nih chimmi your government your king cu mipi thimmi king kha si hau legal king kha chimmi a si atu kha cu illegal an si cang cu maw anmah tein an tuahmi si ruangah kan cozah an si lo kha kha kan cozah an si lo hramhram in a tuahmi kha a si. So zeikum va si pek ah Pathian nih hin vawlei cungah hin sualnak Satan in a tuah tikah nawl a pekmi thil tampi a um. Sualnak tuah dingin innka a on piakmi a um. Zeiruangah dah sualnak thihnak minung nunnak liam tiangtiang i harsatnak um ding tiangtiang i Pathian in Satan tuahnak nawl a pek a ruang tampi um. Example, Job nun kan zoh tikah a fale vialte a thah piak Satan nih khin a fale vialte a thah piak. So a ruang pahnih si. Pathian nih miphun ram caah kha bantukin harnak buainak a umternak a ruang pakhatnak cu hneksak a duh ruangah khan a umter zong si khawh men. Cucu number one. Cun a dang kha cu sersiam a duh caah khan harnak buainak a umter. Cu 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 biafang cu na fiannak ding ca hiti ka van chim lai. Any change, any change require pain. No pain, no change. So kannih minung zong hell ram panh in kalmi kan kan dirhmun in vanram panhmi minung si dingah Satan fa in Pathian fa, hell fa in vanram mi kan si dang caah khan Pa Pathian le Jesuh zong fahnak an rak in ve. Sacrifice an tuah ve cu. So mah caah hin the nature nature cu ka van ti lem lai lo. The principle for change require pain. Mah caah throughout the history, the whole world, world pi tuanbia kan zoh tikah cun thlennak umnak ding caah cun fahnak cu um hrimhrim a hau ve. Cucu a principle bantuk bik a si cang. Le mah caah thlennak umnak ding caah khan Pathian nih fahnak kha innka a on piak caan tampi a um ve. Cucu pumpak ca zong a si, nun thlennak ca zong ah khan a si. Kha ruangah atu hi example zong si maybe right. Hi Kawlrampi hitin a cang. Hitin a cang hnu ah khin we don't know what gonna happen next. Nan Pathian nih zeidah a plan timi kan theih lo sihmanhsehlaw hi a van i thlen hnu ah khin independent kan hmu ṭhan hnu ah Kawlrampi kha zumtu tam tak a rak i thlennak ding ca a si ahcun this is good. A ṭha ṭhiamṭhiam. Hiti ka va chim lan tlawmpa te kau nawn te nai ngai ko nawn ai tel pa ca khi atu Kawl ralkap nih an buai hnawh tuk tikah khan anmah Kawl le Kawl Bodah le Bodah hmanh an lung a hrin tuk cang. Bodah tadana Buddha biaknak a zulhmi Kawl lila anmah le anmah an i zum ti lo. Zei hi tluk lawmmam in sualnak nan tuah tiah khan a ti. Aung San Suu Kyi hi a rak fim tuk. Kawl pawl cu biaknak lei racist an tuah ruangah Khrihfa hi cu a kan thleidan bak ko. Henry Van Thio president cu ai timh lio ah khin anmah president ai din tikah khan nan theih ko lai cu maw? Vice president simi Henry Van Thio nih chuh hau ve cang cu. Cu lio ah a phunphun an ti cang. Khrihfa cu an duh bak lo an ti an ti. Nain Aung San Suu Kyi nih chim bakmi cu an nufim sinak maw a fimnak cu amah hmurka chuak bia ka theihmi si. Nanmah pawl nih hin cu lio i chim bia kha sim a liam ciami an tlaih hlan ana ting hlan in Khrihfa hi nan rem lo sawh le si. A ngaingai ahcun kanmah Buddha nakin Khrihfa pawl khi zumh awk tlakmi le teimakmi an si a ti bak. Anih cu England ram i a rak ṭhangmi si caah England cu Khrihfa ram si cu. Khrihfa hi cu Pathian min te kan zoh Pathian min hmai Khrih min hmai kan zoh caah kan zia hi Kawl pawl nakin a ṭha deuh ko. Vawlei pumpuluk Khrihfa paoh von zoh la a tam u maw? Muslim le Hindu le Buddha hi compare to other religion. Khrihfa hi kanmah kan rian kan ṭuan vo te ningcang te kan ṭuan kan hmang ko Khrihfa. Cucu Aung San Suu Kyi nih a theih ngai cu. Mah ruangah khin Dr. Sasa pawl zong khi a zuahmi phun ah khi a tlanh vai ah a komhmi phun ah kha a cang cu. Atu von zoh law hi Dr. Sasa zong Kawlrampi nih bochan ngaimi minung ah a cang Khrihfa a si. Cun atu harnak ton cuahmah lio ah hin Khrihfa hna nih biatak tein an kan si khawh tawn kan bawmh hna tikah anmah Buddha Kawlram ah hin Tainta salomi a lai hrawng ummi pawl ah hin bawm dir kha dir dirtu an nei lem ti lo. Tlangmi ka Kayin le Kachin le Chin hi Khrihfa kan si cu. Mah tikah anmah Buddha pawl nih hin Kawl ralkap an zoh tikah ziah Buddha nan sual tuk tiah anmah Buddha lila ma nih an lunghrin cang. So ka point cu Pathian nih hin hi bantuk harnak um ruangah rampi independent van hmuh seh law Kawlram ah hin Khrihfa hruaitu president a kai lo ti chim awk ṭha lo pakhat. And then a Buddha si ciami atu a tang rimi tampi kha Khrihfa ah an rak thlen khawh men. Cun Pathian rianṭuantu pawl hi keimah zong kai tel. Kawlrampi cai missionary cai plan tampi ka nei. Atu lio ah hin Bible siang kai tirmi tete pawl maw cuticun a um ko. So I'm preparing for the future mission in Burma. So maka ruang khin hi dothlaknak hi I mean hi hi i thlennak a von um hnu ah hin hi nakin Kawlrampi hi khamnak an co i and then Pathian pennak Kawlrampi a kauter si ahcun atu i harnak an tonmi zong cu thil ṭha bantuk a si ve ko. Na van tlai kho ma idea kha. So nain Pathian palen cu kan thei kho lo caah. So maka ruangah hin Pathian hin minung thinlung chung rianṭuanmi ai dang cio. Ram, ram pakhat ah ralkap cu a hau bak ko. Cu bantuk ralkap hi mi kip ṭuan an huam lo. Amah le lungthawhmi te an pekmi si. Keimah hi ralkap ṭuan ka huam a huam nai sai hlah. Cu ve bantuk in ralkap pawl kha Kawl I mean atu kanmah meithal a tlaimi pawl kha pastor ṭuan an huam a huam ve hlah. Zeicah an gift si lo kha kha. Cucaah khin a palh a hmaan ti fakpi chim awk cu a har tuk. We can judge that. Na zei kum va si beka let it be. Pathian planning te si ko seh. Thlacam tu kan bawm lai. From your side and my side, kanmah kan dirhmun kan tuah khawhmi cu you can pray for them. Pahnihnak, na tangka in na bawmh khawh. And then pathumnak, if you have idea how to help them, so give them your idea. That's all you can do. Cucu kan tuah khawhmi a si. Thlacam kan bawm lai, tangka kan nei si le tangka in kan bawm lai. And then idea na nei si le idea na pek lai. Mah pin lei cu zeihmanh na tuah khawhmi um ti lo. Pathian tu nih a tin ning te si ko seh. Right? Thank you. Lungtling ma par. Lungtling ma. Alo. Tun. Okay, this is my question. Like, bai pawl kan hani nu khan ka chim ka hal duh ba kha khen tuk ka dir la ka tia khan khi nan ni di ma kha. Ka ning zak pa ka. Ka ning zak pa la ma kha bai kha. It's okay. I feel like I don't feel, oh my gosh, okay. I feel, oh my god, okay, I feel exhausted. Oh, ka chim duh mi chu so. Okay. Because but I feel exhausted ma rong khan don ka ka nak so. So ka chi ka hal duh mi chu ma so. Khin Laimi Khrihfabu ka te nangmah zong nih vun chim bantuk khan kan i kan i kan i then ning biak Khrihfabu kan thok ning dan a hman lo. Like ma rong khin pa ka cha vom ko si ma te khan vun kan si. Ka hmu ning ah khin Khi a tam deuh khi kan peng a khah ruang hei tibantuk khi kan holh a khah ruang hei tibantuk ah khin Peng le tlang hui in Khrihfabu dir. Ya, makhin Khrihfabu kan A hau maw ti bantuk, right? Oh, makhin kan makhin kan vai hna cho le khi I mean makhin kan mah mino pawl zong khi kan tha chia. Kan tha chia ma cun kan um khi we only stay in the church because of our parents, like a lot of the times, right? So it's like, is it really, is that really necessary? Ta chun nak khin keimah cu salom lai hau that ka thei ko, but kan nau le tete an hu an hung upat tikah khin lai hau ka thei ti lo, like I'm not being fed spiritually, right? Amat kan ti an chuah taka adang marang a holh tha ti an theihnak Pathian sin Pathian tha tin an vai khawh na ma deuh nak ah khin I know you. An bu um khe. Pai to khamo ti ka ka khin ka tial mi ka panga hong chang em he tha bi ka chak ko mi sura ka te. Wait, wait, wait. All right, I'm gonna stop you right there. Okay. I catch your question. You're not the only one who deal with that. That's all right. Come on. Yeah, nga chang ko. So, mic havan kan pe than la kana. Thank you. Hey, Kanau kan kan lawmpi tuk. I mean not lawmpi, like I appreciate it. Okay, you stand for all the youth. Makaka a real issue si. That's a real question that we have to think. All your parents have to think. I appreciate that. So kan lawm ka lawm, thank you na cungah pumpak cai mino, yeah, mino ai o in hihi mino tampi nih an speak out ngam lomi te hi si. So I'm going to clarify your question, okay? Correct me if I'm wrong. Question cu peng le tlang ruangah siseh, silole hruaitu upa pawl lungkhah lo ruangah siseh, bu kan ṭhen tikah nu le pa mithmai ruangah mino pawl kan fale kan rak in zulh hna tikah kan i nuam lo mino pawl. Siacun hi bantuk in bu hi ṭhen hi a hau maw? Peng le tlang ruangah bu ṭhen a hau maw? Kan ruahnak i khah lo ti ruang men ah bu ṭhen hi a hau maw? Timi kha hal duhmi zong a si pah. Cupinah ai pehchanmi cu hitin bu kan ṭhen caah thazaang kan i la lo. Kan cawlcanghmi pawl zong quality um ti lo. Kan lungthawhnak vialte a zor dih fawn. Kan passion vialte a burn out dih. Thazaang kan i lak fawn lo Khrihfabu ah. Cucaah hin hmailei ca hiti ningpi kan kal ding kan kal a hau maw? Silole somehow English service na kan tuah lai maw? O bu na kan phone ṭhan lai maw? Ti bantuk pawl kha a van haltu cemmi kha si. Am I right? Thank you. So, okay. Bible term bakin kan leh lai. Laimi Khrihfabu atu i American dirning, well, direct tuk ahcun nan, nan, nan lung a fak tuk sual lai. Khrihfabu then awk a simi a ruang tete pawl tahchunhnak holh i theih bak lo ruangah, example, Mirang holh le Kawl holh ai dang tuk maw, Lai holh le Kawl holh, Tidim holh le Halkha holh ti bantuk ruangah cun bu then phung si. Holh khah lomi cu pumṭi awk ṭha lo. Pahnihnak, zumhning ai khah lo ahcun pumṭi awk ṭha lo. Kan doctrine ai dang cang ahcun, example, UPC hna le Baptist cu kom awk ṭha bak lo. Baptist le RC zong kom awk ṭha bak ti lo. Kan doctrine zumhnak ai dang tuk caah ṭhen phung a si. Cu bantukin holh zong ai dang hlei lo, zumhnak zong ai dang lo in bu ṭhen hi cu taksa sinak bakin nan ṭhenmi cu a si. Keimah timi lungput ruangah ṭhenmi a si. Jesuh ruangah nan ṭhenmi si lo. Biatak ruang zong nan ṭhenmi si lo. Cu a pathumnak um rih. A pathumnak tu cu tuna ka va chimmi ah holh ruangah le zumhnak ruangah cun atu Baptist veve zongah hin cheukhat cu biatak an duh. Biatak an duh caah khan tahchunhnak maw reform an tuah duh. Tlawmpal nih hliphlau deuh ding ah le biatak nih kal an duh cu ruangah kha tong cu zumhnak lei tu a van in kal cang. Kha ruangah khan ṭhanchonak ding ca i biatak duh ruang i bu dir ding a si ahcun a phung si ko. Ṭhancho duh taktak ruang i maw thlarau lei ah biatak duh ruang i bu kan dirh, church planting kan tuah timi cu a phung si tuah phu a si. Se cu holh ruangah na ṭhenmi si maw? No. Doctrine ruangah na ṭhenmi si maw? No. Cun thlarau lei ṭhancho na duh taktak ruangah bu na ṭhenmi si maw? No. Cuti si ahcun bu na ṭhenmi hi cu na minung sinak i naa uahnak ruangah na ṭhenmi si. Keimah timi lungput ruangah na ṭhenmi cu a si. Mah tikah hodah fak nang cu na fak lai lo. Na thinhun ning te na tuah ruangah na diriam ko lai. Tuchun kan chimmi thinhunnak kong maw? Na lungfahnak na tuah khawh ruangah na lunghmui ko lai. Nain aho pawl dah an ngaihchia? Nan fale pawl an ngaihchia. Nan fale an ngaihchia, nan fale an lung a zor, an tha a chia, an lungthawhnak vialte a ṭum dih. Mino cu minung tam deuhdeuh ah an i lawm. Mino cu tampi rianṭuan deuhdeuh ah an tha a tho. Minung tam deuhdeuh ah khin an i zuam duhnak lungthin a sang chinchin. Atu cu minung tlawmte si cakah kai zuam zongah ka cawn zongah hin Kawl holh chim ko so paritet um lo. Right? Mah ca hin paritet um lo tikah khin kaa zuam zongah ka lungtho lo an ti. Mah ca hin nan fale nan mino pawl i mawhchiat tuk hlah. Paritet um lo mipi cawn an duh ve lo. Zuam an duh ve lo. Minung lungput a si, mino lungput a si. So, mah cucu a si ruangah khin ka chim duhmi cu nu le pa vialte hna a hleice in kum 30 kum nga a cung phan cangmi cu kum 40 hna phan cangmi kum 50 hna phan cangmi nan si ahcun tu hnu kum hra cu na tar cang lai hi. Nang tu cu na tar lai le zeihmanh na tuah kho ti lo, ruahchan awk zeihmanh na nei ti lo. Nain nan fale ca tu hnu kum 15 kum 20 ahcun mino an no an ṭhawng saling lio te an si. An caah khuaruah piak bak ding hi kan si cang ko. Sile be honest, dawtnak in ka chimmi si. Hiti ning te nan kal peng kho lai maw? Question a ra cang. Nan mino pawl hi ṭhancho chinchin ding thlarau lei ah atu na dirhmun in na tuahpiak kho lai maw? Kei ka hmuh ning ahcun no, na tuahpiak kho lai lo. Mah caah kan nung caan i ka van chim kan cawning an i ka chimnak cu si. An tha a chia, an lung a zor tikah khin dusa dusa te an in zuh tak te ko lai. Atu mino pawl zong hi khoi mino hi maybe lai 40 hrawng nan nei rua an ka thei. Simo youth 30 le 40 kar ah. So how many you active member nan si lai? 20? I don't see 20 in this 3 day. So that means there's no 20 active member. I mean active mean active go say, right? Ka point cu an tha pe tho lo cu an tha a tho lo. Nang ni cu ZBC tui te na hei sak nain na mino pakhat tui kho ti lo. Nangmah zong cu na tuinak cu ngaingai ahcun na dirpimi bu te si ruangah khan na hei i tuiter le si ko cu. Nang zong na lungchung te khan na lungzor pa nak hi na chim ngam lo le si kho me. Na tha chiatnak ka ti duhnak si. Anyway, so zei kan tuah khawh si le khatu cu solution a si lo. Khatu cu the problem si. Kan zawtnak cu a si. Mah ca khan solution zeidah na tuah khawh lai ti cu pahnih lawng um. Na caah solution. Cucu pakhatnak tuah vek vek cang ahcun hlawhtling takin ṭhancho ding in maw na tuah lai. Cu bantukin tuah khawh ning update timi biafang quality heh tiah nai zuam ding ahcun atu nakin a let 50 hrawng nai zuam hau lai. Tam tak nan i zuam hau te lai. Nangmah lawng si lo, a mino ca hrimhrim hmanh ah nan tuah piak hau te lai. Zeizong vialte mino cu minung an tam ah an lung a tho and then pahnihnak thilri hmangmi thilri ṭha si ahcun an lung a tho. So atu cu a pahnih in nan sinah um ti lo cu. Nan thilri hmang vialte a chiami lawng te si. Ha? Zeitin ne? I'm sorry, na aw ka va fial lo. Oh, biakinn ka theithiam ko. Biakinn nan hngak kar an tar tak te lai. An in upa tak te lai cu anyway kha ka puai si lo. So thil sining ka hoi chim bia kha si maw? Ka van i nek mi kha si lo in. Mah caah khan Thilri pawl zong a ṭha lo and then a minung zong thapektu um lo cu. Minung thapektu um lo, a mino chim hlah nu le pa hmanh hi mino nakin nu le pa nan tam deuh. A member in von tuak si ahcun nu le pa hi maybe 80 hrawn nan si lai. Ngakchia hi 50 hrawn nan si lai. Kha tikah von zoh a nu le pa hmanh hi pazin nan active ti ko seh maw? Khi ka a min men i ar in tuahmi pawl kha 20 hrawng si cang cu ar in pahra si ahcun thu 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 nuva pahnih pahnih von von ti ahcun right kha minung pakul hrawng cu vei ah ar in lei ah um kha cu execute ko seh sile 80 lakah 20 zuk ahcun 60 a tang nu le pa upa lungfim ciami 60 lakah pa zeizat nan active von zoh hmanh u pa zeizat nan active khawh lai biatak nan hruai khawh lai nemam right nai zuam zong ah hin pahnih thum hrawnghrang lo nai zuam lai acu man cu Khrihfa upa hrawnghrang lo kha si lai chairman le secretary hrawnghrang lo kha an i zuam te lai i adang pawl cu nan zuam huam nai sai la lo acu zong cu chairman si ca hei zuam sawh le si mai kum ah chairman si lo cu zuam huam ti lai lo Laimi lungput ka ti bia si so si ahcun reality ah hin na Khrihfabu pi hi ṭhanchonak taktak caah zeitluk tiang in man na pek ngam lai reality maw thil sining khi practical tein na tuah khawh lai maw ti ahcun a chance khi a tlawm tuk chance hi a tlawm tuk fawn cun a ve ah atu nan dirhmun ca ka van chim ahcun pastor pa zong a dam fawn a dam tuk fawn lo Maka si tikah Khrihfa upa zong le nan active taktak fawn ṭung lo thlarau lei zong ah khin. Maka si tikah a fawi bak lo. Nanmah ca i damnak ding ṭhanchonak taktak ca nan mino pawl caah khan khakha one solution. And then adang option pakhat cu ka chim duh lo nain thil sining si caah khan phone ṭhan u si ca timi question a ra. Salo maw? Pakhat khat khe kan fale zawn ruahnak caah timi khakha option dang ka ti bia si tuah u kan timi si lo maw khakha option pahnih a um budang he phone ṭhan in maw ṭhancho ding kan i tuah lawlaw lai aw kanmah te lawng in maw hlawhtling kan kal khawh lai tiah nain kanmah te lawng in hlawhtling kan kal khawh lai tiah na chance hi a tlawm tuk na chance hi a tlawm tuk bak si neknak in kan chim mi si lo pastor a dam lo pakhat pahnihnak Khrihfa upa lila hman khin nan active kho lai lo Maka tikah cun hiti ning te nan si peng ko lai. Tlawmpal ah atu bantuk evangelist ṭha ṭha keimah bantuk ma dang an ra tikah cawnpiak caan chikkhat cu nan hliphlau ta lai. Thlakhat hrawnghrang nan lungthawh ta lai. A hnu ah nangmah kel ṭhiamṭhiam a tla ṭhan te ko lai. Kum do hrawng ah ka in chawn ṭhan te lai. Upa kan chawn lai lo mino pawl ka chawn te lai. Upa kan in chawn ahcun nannih cu bianal biahlei nan chim tikah ka kan dam ko kan ṭha ko kan hlawhtling ko nan ti lai. Na mino ka von chawnh tikah a zei nemam siapa anmah Khrihfa upa lila ma zarchan pum ti lo ti bantuk ra lai le. So cucu option pahnih um ka ti bia si maw? A zei zei timi cu le chim awk ṭha lo. So maka ruangah biatak tein kan mino pawl ṭhancho tir nan duh si ahcun a dang pakhat na ruah chih dingmi cu ti na duh zongah duh lo zongah hin mirang holh service cu a hau cang te lai. A hernak ruang kan chim lai. Kum hlei thum hlei li a cung hi cu an i ning deuh rih mirang lai holh an theih pah rih. Nain kum hlei thum hlei li teenager a tang pawl cu no a ngah ti lo. A ngah bak lo. Na duh zongah duh na control kho lai lo hi cu. Na saduhthah zongah hin na lai holh thiam kho ti lo. Kum kua ngakchia pa te nih a pa a hal kan chim ve hmanh lai. Zo lo Bible a rel ter i a thiam kho lo. Voi tam tuk a nolh len a pa zong a lungdong amah zong a lungdong. A pa kha a halmi ka pa te Mirang holh in ka rel ahcun 1 2 3 bakin a sullam zong ka thei i ka cinken colh lai. Atu cu a sullam zong ka thei lo. Cun cin zong ka cinken khawh lomi a ka har tukmi Lai holh in na ka relter. Ka pa, holh maw cawnpiak na ka duh? Pathian bia. Kum kua ngakchia pa nih a hal. Holh maw cawnpiak na ka timhmi si? Pathian bia dah te. A thu ngai ta ko ma cu question te cu. Nan fale hi ti duhnak cu nangmah duhnak lawng pi na kal riangmang i khamnak co lo hell dam kal ding na duh piak ma duh hlah right? Na von upa hnu ah khin hiti te ka von ruah piak tuah lai. Na von upa tu nu kum hra na fale pawl kha nungak tlangval an rak chuah lai. Hika zongah le cutuk pi a vei lo tila na fale vaivuan ding na sian lai maw? Midang he va phone ṭhan ding ah le an ningzak hoi lai. Mah tikah Mirang bu ah maw kan kal lai ti hrawnghrang kan ruah cang ko lai cu. Atu in nan dirhmun tein kum zeizat na kal khawh lai hi hi dirhmun tein Khrihfabu khi saupi khua ruat ka ti tu nak kha si. Tunu kum 20 tiang nan kal kho lai ma? Tunu kum 30 tiang nan kal kho taktak lai ma? Active ngai le hlawhtlin ngai maw? So anyway, tuna ka bia ka van kir ṭhan lai. Holh kong ah sorry. So mah ca kan fale kha khamna an co khawhnak ding caah cu an fianmi holh a hau cang. Mirang holh in khamnak thawngṭha chim hau cang. Lai holh thiam lo zongah khamnak an co a si ahcun nu le pa kan rian pakhat ngan bik kan limter tinak si. A holh nakin a thlarau lei kha a biapi deuh ka ti tunak si maw? Cucu ruahnak kan cheuh bia kha si. Mah ca khin mino vialte aiawh in na von speak out mi khi upat kan pek tuk, okay? Pa nangmah zong khan active hau ve. Kan capo ta si maw? Kha tiang kha tiang si ko seh tampi ka va chim ahcun. Ka lawm. A dang pakhat kan van kal lai i pianthar hnu in mah le mah nunnak aa lakmi khi vanram an kai hnga maw? Ka lawm, ka lawm. Mah le mah suicide tuam hi vanram kai hnga maw ti. Ah, piangthar timi cu thlarau co kha si ko, kan biak kir thlar si law. Thiang thlarau kan co taktak hnu ah hin mah le mah that ding okay zei bantukin thi zongah thlarau na co taktak hnu ah cun zei bantukin na thi zongah van na kai ko lai. Cucu 100% for sure si. Sihmanhsehlaw question dang ruat dingmi cu sile thlarau a nei taktakmi nih amah le amah ai thah hnga maw timi question. So keimah mithmuh ahcun ah yes and no pahnih a kal. Zeicahtiah cun Korin kuat khat a ngan panga ah a chimmi cu a pa nupi he khan nupi ai hrawmmi pa a um. Aa ngaihchih bal lo. Mah tikah Bible nih timi cu a thlarau cu Khrih ni ah khamh a si lai nain a pum cu hrawh awkah Satan kut chungah ap seh a ti. A thlarau cu khamh si lai ti fiang te chim. Nain a pum cu hrawh awkah Satan kut ah ap seh a ti. So Job nun kha kir ṭhan usih. Satan kut chungah a apmi Job Pathian nih a chimmi cu a fale le a neimi vialte na kut ah kan pek. A nunnak tawng hlah ti. A dang vialte na dun in ṭhuat ko ti. Mah caah a saṭil vialte Satan nih a hrawhpiak, a fale pasarih a thahpiak. Satan nih minung a kan thah khawh ti ma fian. A nunnak tawng hlah ti caah a nunnak tawng lo. A taksa pum tiang nih zawtnak a chuah. Pathian nih a nunnak zong tawng te cun a thah ko lai. Satan nih zawtnak, fahnak, thahnak, ṭhawnnak a nei, a kan thah khawh. Cuka ah tunai Korin ka bia ka kir ṭhan si ahcun a thlarau cu Khrih ni ah khamh a si lai. Nain chimhhrin cawnpiak a ngai lo caah khan a cohlan lo ruangah a pum hi hrawh awkah Satan kut cungah ap seh tiah Pathian nih a ti si ahcun Pathian nih a huhphen ti lai lo, protection um ti lo. Cu tikah cu pa cu Satan nih a thah khawh lai. Zeitin lam in a thah lai timi kan chim kho lo. Cu lakah Satan nih a thinlung cungah rian a ṭuan i amah le amah suicide tuahnak tiang zong cu a kal khawh ko. Pathian nih huhphen ti lo si cu zeikhum si ah thlarau a co cangmi minung cu zeitin thi in a thih zongah vanram cu a ta a si bak ko timi kha chim khawhmi si. Nain thlarau co taktakmi pa nih hin amah le amah suicide tuah hnga maw timi cu lunghrin awk taktak cu a si. Kha hi kong hi cu le hi bak ti cu leng awk ṭha bak ve lo timi khi si maw? Kha tiang si rih ko seh. Ka lawm. Pakhat a dang pakhat cu how can we let go of our anger? Anger that is caused by ourselves, our parents, our people who have did in unforgivable things to us. Okay. Fiang ka fiang ko question. Zeitin na kan thinhun na kan control khawh lai? Asilole ngaihthiam khawh lomi minung hna khi te zeitin ka ngaithiam khawh lai? Cu thinhunnak cu ka nu ka nu le ka pa ruangah khan si kho men, asilole ka umpi ka pawngkam ummi ruangah si kho men ti. Zeikhom si thinhunnak ko ka van a rang kho ka van kal cang lam question tampi a um rih ca. So thinhunnak ah hin a hmaanmi thinhunnak le a palhmi thinhunnak a um. The right to anger and a wrong anger ti ko seh maw? And Jesuh zong a thinhung. Pathian zong a thinhun bal. Jesuh a thinhunmi cu a hmaanmi thinhunnak a si. Cun thinhunnak le dawtnak hi ṭhen awk ṭha lo. Na dawt taktakmi hna nih palhnak, ṭhatlonak, harnak an cungah tlun ahcun na thinhun awk a si. Example kan chim lai. Ka fa hi amah te lian te a celh cuahmah mi khi pakhat khan nih a rak bengh ahcun ka thinhun ko lai. Cucu thinhun awk a si. Culole kan far le pawl kha miṭhalo pawl nih an tlaihhrem i ka hmai a hmu ka thinhun ko lai. Zei ruangah kan dawt tuk. Na dawt na hmaika ningcang loin mi nih an tuahmi na zoh i na thinhun lo si ahcun na dawt lo tinak si. Mah ca hi tunai kan naunu te iangpar nih a van halmi ah khan Kawl ralkap nih ningcang loin mipi a kan tuahmi thinhun awk a si. Thlarau zong ruahnak maw thinhun ding hrimhrim a si khakha. Thinhunnak le dawtnak hi ṭhen khawh a si lo. So mah caah thinhun bak lo ding tinak si lo. Nain the right to anger and the wrong way of anger. Thinhunnak a palhmi um, a hmaanmi a um. Zeikum va si pek ah thinhunnak kong ah a diknak zawn ahcun hi bak hi cu a hmaanmi thinhunnak timi cu kan chim kho lo. It depend on the situation. Nan tonmi he hoih in khan thinhun awk le thinhun awk lo awk kha khi vai si. Tahchunhnak na fapa nih hin drug a tong cang. Na thinhun awk si. Zu a rak ri cang, na thinhun awk si. Na fanu kum 14 te nih hin tlangval ihpi ai tim cang, na thinhun awk si. Zei ruangah thlah ding si lo cu. Na dawt si ahcun. So kha bantuk te te khin thinhun lainak ding a ruang a hmaanmi thinhunnak kha a um. Nain the other side ah hin a palmi thinhunnak ka van chim ṭhan tuah lai. Tuchun kan chim bantuk in cheukhat nan thinhunnak a ruang cu kha bantuk dawtnak ruangah le biatak ṭan ruang i thinhun kha si loin na ego ruangah khan si. Ego hi zei si lai lai holh in? EGO. Keimah timi ta ko seh. Ha? Nangmah na minung sinak i keimah timi na lungput ruangah khan a si pah. Okay, sia cun tuchun kan chimi ka van peh ṭhan sia cun duhthimnak na nei. Duhthimnak na example pakhat te ka van pek ta lai. Kan khua i a tongmi a fanu hi 98 99 score a hmuh ca a thiam tuk. A nu hi lawmh awk si. A nu nih hin ai nuamh awk si. Nain a nu kha aa lawm lo. Hi tluk in ca thiam i a fanu te 99, 98, 97 a hmuh lengmang mi fanu kha a nu ai lawm kho lo. A thinhun a sik. Zei ruangah dah a nu ai lawm lo ti ahcun zei ruangah dah zakhan na hmuh lo a ti. A nu nih zakhan hmu seh ti a duh piak. Mah ca hin a nu nih a duh piakmi kha a fa nih hin a tuah piak khawh lo tikah a thinhun. A nu thinhun caah a fa zong ai nuam ti lo, a sik tikah. Cucu a palhmi thinhunnak si. Khakha kanmah duhnak biapi ah kan chiah ruangah khan si. Sile zei kan tuah khawh thinhunnak kong ah khin duhthimnak na nei. Na tonmi thil paoh hi nangmah duhning theng tein na ruah peng i na duhning tein a cang lo tikah na thinhun lai maw or adang option cu nangmah nih na control khawh lo caah khan na tonmi paoh kha si ko seh tiin dah na cohlan lai. Cutu cu nangmah duhthiam a si. Cun mino hna ca ka van chim si ahcun atu i mino question deuh a van si caah khan hiti tein khua van ruat hmanh ko. You guys saying most of the time, I'm so stressed at the right? Mino tampi khi. Okay, think about this way. Mino vialte ca inn nan pha te hei chim te ko nan nau le pawl zong. You don't have to cook, most of youth. Khi mino tampi maw nanmah cu na si lem ti lo, nanmah na ngakchia ka ti bia si siang kai lio mi. Let's say under 15 ti ko seh ti. You don't have to work for the rent or the house. You don't have to do the laundry. Your mom and dad do everything for you and be ready, right? All you gotta do, wake up, clean up, make up, eat, go to school, be ready, come back. That's all your job is. You don't, okay, stress nih hin nan nei lem lo ka ti duhnak si. But you are thinking only for yourself and then, what do I want, what do I want, what do I want? And then when you don't get what you want, that's the problem begin right there. Right? So when you don't get your expectation from your mom and from your dad or whoever around you, and then when you don't meet the expectation, and then you start angry. So because you're comparing yourself with some other, and then you want too much. Most of the time, you're constantly comparing. And then when you watch something and I want to be like that, I want to be this, and then when you don't get your expectation, when you don't get what you want, and you start complaining, whining, and then so on and on and on. So, girl and boy, let me tell you, you're not gonna get everything that you want. Mah caah hin lower your expectation. That's my suggestion. Lower your expectation from your mom, from your dad, and from your family member, okay? Especially from other people. You are not God, I'm not God, your mom's not God. And then think about this way, na nu le na pa hi holh an thiam lomi Mirang ram ah an ra. And then sometime other people they abuse them. They don't even know that. They don't even realize it because they don't know, they don't speak the English. So, but they still work for you guys. Right? They work the job and then the house that they have to take care. Rianṭuan ah an tha ba and then inn an rak ṭin tikah inn rian an ṭuan dih. Inn thianh a hau, rawl chumh a hau. An ba tuk and then you don't even thank for the milk. You don't even thank for the clothes. You don't even thank for the rent that they are paying. And then you still whining and then you still complaining your parent. Come on, man. Right? You should be thanks for everything. Okay? So, cucu idea ruahnak a van cheuhpiakmi kha a si. Mah ca hin na thinhunnak a ruang tampi cu because you want too much. That's the biggest problem. The biggest problem is not your parent, it's you. So what you can do is lower your expectation and then accept everything, whatever happened around you. You are not God. You can't control everything. Everything can be done by the way you want. So you, all you gotta do, you have to accept it. Accept the way who they are, accept the way how they are, okay? So that's my suggestion. So then, na angry zong cu a tlawm chinchin te lai ka ti duhnak si. Na pawng ummi kha van chimh ta, lower your expectation, van ti ta. Alright, khavia siri ko seh, mi question e petlan tampi kai lawm. Siseh law a rang na kan kal cang lai mu. Siseh. Siseh. A tawi zong van leh cang lai. Okay, okay. Siseh. Siseh, siseh. Ha? Na mai aw a phit a ti. Okay. A dang pakhat cu Pathian nih break nan duh ma? Zun zun. Hello ti. Okay. Pathian nih zeizong vialte a theih dih cikcek. Vancung kan kai lai le hell kan kal lai zong a theih. A si ahcun hell a kal dingmi hi zeidah an chuahchan a si kun? Awta awta theithiam. Ah, mi cu Pathian palen a thuk tuk a sang tuk mi thil kong khi a si. Le keimah nih cun na ruahchan ning kan in leh khawh lai lo caah capo ka va chimh ta lai. Vanram na phan tikah Pathian tu va hal te. Ti hau te lai. So, duhthimnak kan pek mi hi kong ah hin Bible a cawngmi cawng debate an tuah ngai. Lai holh cu khaukhit kong si. Cheukhat cu khaukhit ci an si ti bantuk maw? a pommi zong an um. Cheukhat cu no khaukhih cia si lo e anmah duhthim si ti zong a timi zong an um. A palh le hmaan le a tei le sung um bal lo nihin tiang i an debate peng rih ko. So mi hi kong ah hin tunai na van hal ban Pathian i thei cia dih ko. Aman zei ruangah a ser khun ne ser hlah ca ti zong cu ruat khawh a fawi te. Zeizong vialte Pathian thil sermi hi minung hngalhnak nawl kan pe lo tiah Bible nih chim. Cucu phungchimtu a ngan 11 relnak panga ah khan aa chim. Zeizong vialte Pathian thil timi Pathian tinhmi hngalhnak a kan pe thlu lo. Ca caan ah hin saram, saram hna zong khi phun tam tak a ser cu. Khuasin a ra, Bawipa a herh maw khat kha vial saram pawl. Ui zong hi ka palh lo ahcun ui hi phun 300 leng lo um an ti. Kannih nih cu ui ti lo kan theih cu. Ui ah hin a phunphun um rih cu. 300 leng lo um a ti. Minung thluan a herh maw Bawipa? Hmawkphek man ah hin phunphun um rih. A sau deuh um, a tawi deuh um, a pum deuh um, a thak deuh um, thak lo deuh um. A herh maw Bawipa? Ti bantuk maw? A mak tuk hi sile color a phunphun um hi. A herh maw Bawipa? Black and white lawng selaw a za ko cu. Or only one color ti ko seh. Le mah ca hin Pathian thil sermi pawl cu a dihlak kan hngal kho lai lo. A tam tuk. Mah ca hin hell kal hnga dingmi pawl hi ser hlah ca ti zong cu minung nih idea cu si ve ko nain khatu kha cu van na phan tikah na thei te lai. Takte a si. Cucu Korin chung in chimmi si. Atu ah cu kan fian lo ti nain khika kan phan tikah cun a dihlak kan fian te lai ti. Ma cucaah hell kalmi pawl a sernak a ruang cu okay, a ruang a tampi cu tlianglak cu ka chim kho lai lo nain duhthimnak a kan pekmi velngeihnak a ngan zia a kan dawtnak a fapa neihchun Jesuh a kan pekmi cu khamnak zaangfahnak kha co hna seh timi khi Pathian dawtnak langhternak ca zongah khin a ser zong kha a si i cu pinah ahorak hell tla lai ahorak hell tla lai lo timi zong cu minung nih cu kan hngalh fawn lo. Jesuh nih a kan fialmi cu va kal u law thawngṭha va chim u ti kha a si ko. A zummi ka pa le fa le thiang thlarau min in tipil va pek u ti. Kan nih thawng na chimtu ca hi pa hi zum lai hi pa hi zum lai kan thei cia lo cu maw. Mah ca kan rian cu chim ding kha a si ruangah a kan fial ning te kan tuak phot lai i cun Jesuh Khrih a zum duh lo le a cohlan hnga lo dingmi minung pawl zong cu Bawipa nih a theih cia ko hmanh sehlaw zei ruangah dah a ser rih ko timi cu beyond our ability bantuk ah khan a si cang kha tu cu kanmah nih theih ding ca Bible chung zong ah khan a va ṭial zong si kho men, keimah nih ka pek zong si kho men, leh ding ah a har bak ka ti duhnak cu a si. Van ram phan tik tu kan thei te ko la. A dang pakhat cu mah bantuk hin kut ṭial dawh nawn ngan nawn hin an ṭial rel fawi hi. Ka nu thlacamnak in thluachuah ka hmu timi hi mi tampi nih chim tawnmi a si. Zeiruang ah dah ka pa thlacamnak ka pa thlacamnak thawngin ti hi an chim bal hnga lo? Hi question cu inn ka ṭinpi bak lai. Thawng ka chimnak ah khin ka chim peng lai. Aman tuk. Hi cu mino bak si ko lai, kawlei kai lio mi si ko lai, ko ṭial zo ah hi. Ai lo sia pa. Siseh. Ka van dih man sila keimah te ka rak voi lo chung te ko la sia. Well, Laimi contact ning ahcun pa nakin nu hi thlacam a ṭhawng deuh ti ai fiang ko. Thlacam hi nu rian ah khin an chiah pah rua. Pa bu thlacam ci um bal lo tu tiang. Le mah ruah ah khin ka nu thlacam nakin kai thlen ti kha a tamnak si cu. Pa hi a takte cu thla an cam hna lo cu pa hi. Khrihfabu kip va zoh ko pa thlacammi cu zakhat ah pahnih hrawng lawng si lai. Nanmah bu zong ah khin khi bu program ah ka ti duhnak si maw, nu hi va va len nakin thlacam an ṭhawng deuh caah cucaah khin ka nu thlacam nakin kai thlen, ka nu thlacam nakin thluachuah kan co ti a cang a cangnak cu a si. So hi tu hi cu question zong a si tuk lem lo nain aman Lai pa hi cu thlacam a tha thumi an si. Lai pa ka ti caah pastor cu an tel. Khrihfa upa zong an tel dih. Pastor pawl zong hi thlacam ai sorry thawngṭha chim an fel saupi an chim khawh meeting zong saupi an tuah khawh nain thlacam an tuah kho bak lo. A ka timi pastor pa pakhat atu te ka philh kho lo. Mino conference kan nei lio CBC youth conference kan tuah lio kei zong speaker pakhat ah kan kan caan kan pek ve i cu lio cu kan i nuam tuk 2019 lio si khuaruahhar bakin ṭhanghphawhnak zong mino tam tak an i thlen minung zariat hrawng mino lawng an rak ra nai mah tikah cawnpiaktu deuh le kanmah speaker le cun pastor pawl a rami vialte kha thlacamnak kan nei lai kan ti pumdi zongah thla kan cam pumhlan zongah thla kan cam chun zongah thla kan cam group small group kan ṭhen hnu anmah le group cu an thla kan cam i cuti cu thla kan cam pastor pa pakhat speaker ai tel ve mi nih ah thlacam mi cu nanmah evangelist deuh pawl nan rian si le kannih kan cam kho lo tiah a kan telpi bak lo khi a sermon ah hin nasi pahnih a sermon cucaah hin Laipa a tam u cu 98 Laipa hi cu thlacam a tha thumi an si. Cucu a tak si. Kha Laipa pawl kha dakaw nawl an neih fawn i kan hi chuak tukmi cu zapi thlacam ah special thlacam von thiah ah hin a cam sau khawh ning cu khuaruahhar si. Khakha thlacam taktak si lo. Caan man sawsawhnak i van tuah sawsawh mi si thlacam nun si si lo cu mah ruangah hin ruahnak van cheu pah lai Khrihfabu bulletin kan caan hman ning te pawl zong ah maw so yeah zapi thlacam ti bantuk special thlacamnak in zapi te thlacam ṭi hman hi a ṭha deuh ko cun zapi te thlacam van ṭi van thlacam van thlacam ṭi hnu ah khin midang aw aan kha van ngai phaw law a van dih pah cang si ahcun a thlacamtu pa siseh nu siseh maw van i dihter ve ko law cuticun a caan khi tawifian tling tein kal kho si ko cu tuchun hi mikhual ka si caah khan ka hei sauter bia a si keimah regular Khrihfabu kai pum ahcun minute 30 ka za ko kei zong a tam cem 45 hrawng ka chim tawn ko so kanmah upa hi cu kan cel ko nain kan nau le pawl an cel tuk lo pungman service hman ahcun mah ca hin tawi fian tling quality tha nawn te khan tuahnak ding ca ka ti bia kha si maw atu cu silo cu zapi special thlacam a von cam i cheukhat le bang hna cu nan rak ngu diam cang kha amen man ah khan a tho kho colh lo kha mah ca pe zapi thlacam von di bak i thawng chim von tho bak ahcun ba mi cun din ciam in nan lo cang so anyway mah ca pa pawl nan tha thu thlacam ah khan cucaah atu cu pa hrimhrim hi thlacam thawk ve cang hna usih hallelujah ka van chap duhmi pakhat te cu Australia cawnpiaknak ka van tuah i kha pa le pawl thla nan cam bak cang lai tiah khan an lam kip i ka cawnpiak i thaza an lak tu an pastor pa pakhat a ṭhutnak in a dir i kha nan thei maw sign kan thutter hna lai nan dihlak hin agreement sign kan thut te lai mai zar i thok i cut a ra lo mi cu Khrihfa upa kan phuak lai a lungthawh tuk nak an an pastor pa ai nuam tuk le cuticun thawngpang cu ṭha ngai Khrihfa upa pawl no reason no excuse zarhpini thlacam ah cun an rak chuak cang tiah thawng ka theih i Bawipa ṭha so pale hna thlacam tha thu ti hna lo si timi te kha chim ka van duhmi si ka lawm. Tampi kan i lawm. Mah mah biahalnak te bak hi cu ka uar phun bak si. Is being single forever a sin? Very simple. No, not at all. Single pengmi hi sin si maw ti ah hihi lu piu ci piu ci pawl a hal hnawhmi maw si hnga aw. Nupi neih lomi nanmah ca ma an in ti hnawh dah. Amah ca maw ai ṭial ka thei lo. Hihi kum 18 kut ṭial cu si deuh si lem lo. Kum 18 cung kut ṭial si men lai ti hau. So single peng sual si maw ti si hlah e. Lamkaltu Paul hi single si so. Nupi nei bak lo in a thi ve ko. Kha pawl cu special thimmi an si. Pathian nih Pathian nih hin single peng ding i an thim a si ahcun ya pa na si ahcun nu duhnak lungthin na nei lem lai lo. Nu na si ahcun pa duhnak lungthin na nei lem lai lo. Nain kai ṭhumi pawl i von zoh ahcun kha bantuk cun nan lo lem lo. Na hei ton khawh lo bia si lai. Thlarau lei ka pa nih hin a chimmi bia ka van char ta lai keimah ka bia a si lo. Pathian nih in ti saram zong a nu a pa a nu a pa a ser i saram vialte zong theifiang fawn ca cun nupi an nei pasal an nei te ko seh maw saram pawl zong cu nupa tein an um ṭi hna a saram hmanh kha ei dong ca re tiah kawl holh chimmi si cu a saram hmanh kha pa si le nu a nei ahcun a nangmah hi nupi na nei lo ahcun Pathian a si lo nangmah santlai lo bia si ti. Pa nan si ahcun I mean hi tial tu hi pa na si ahcun cawlcang ko na co ko lai. Nu na si si ahcun tlangval na duh ko i vei ah ka van chim lem lai lo ka bia ka van kir ṭhan lai. Thlacam ko Bawipa nih pe te ko lai. Alright, single hi sual si maw si lo. Pathian tinhpiakmi na si ahcun va ngei lo i nupi ṭhi lo bakin na single peng te ko lai i na thi ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa ca si te ko lai maw? Cucaah hin single peng hi sual si lo eh. Is being a single forever a sin? No, it's not at all. Thank you. Okay, question pahnih a tuah i maw? A pakhatnak kha is there anything wrong with marrying someone outside of your race and vegetable ti rua ka ti. Nangmah van rel to hi. Pahnihnak maw? Pahnihnak kan van a pakhatnak kan rel ko. Okay, is okay. Chim duhmi cu vai sim. Kanmah Laimi si lomi midang hi ṭhit selaw sual si maw ti kha si ko cu. And then second kha cu a Christian, Khrihfa si lomi ṭhit hi teh sual si maw ti kha si. And then second question is, can you go on detail about husband putting hand on their wife? Oh, and why put hand on their husband? Kutthlakmi hi detail na kal khawh maw ti. Okay. So question pathum si basically. Christian zum zumtu si lomi ṭhitmi le si lo le Laimi si lomi maw miphun dang ṭhitmi hi sual si maw ti hi cu nu kut ṭial si. I think your crush is a white boy. Ti hau men lai hi. Just a joke. So, Bible chungah na vapa min ho si ti ai ṭial lo. Example maw? Pate na nupi min cu iang chipa si ti Bible ai ṭial lo cu. Sihmanhsehlaw zeitindah nupi na thin na thim lai ti principle a um. Zeitin na thim lai timi khi. So mah caah khan Khrihfa a si lomi nupi dingah pasal dingah na thim a si ahcun a cang lai dingmi pawl cu hitin si. Zumlotu na ṭhit caah khan in future ah nan relationship cu a healthy lai lo. Zeiruangah tiah cun Pathian na zumh, na darling nih Pathian a zum ti lo. Nang nih church kal na duh, anih cu a duh ti lo. So mah tikah cun nangmah na duh ning tein an duh piak ve lo tiah problem cu a ra ko lai, conflict cu a ra bak ko lai. Kha tikah nang kha Khrihfa kal na duh, church kal na duh, na darling kal a duh ti lo tikah cun na kal lengmang tikah an rem pah ti lo cu. Mah tikah an ti hnawh pah lengmang ko lai. Tahchunhnak ah na vapa kha zumlotu a si ahcun bar hna a kal hnawh pah te lai, zu hna ri pah lai, an buai hnawh ko lai. Cucaah hin Bible chungah chimmi cu zumh lotu cu ṭhit bak lo dingah khan a chim. Cucu Korin khat pasarih chimmi bia a si. Zum lotu cu ṭhit bak lo ding a si. Chim pakhatnak. And then pahnihnak cu na ṭhit sual a si ahcun ṭhen bak ve lo dingah chim fawn. Na duh thimmi lam a si caah na inn bak hau ko ti. So mah ruangah ṭhen hi a duh bak lo. So cucaah Bible bia ning ka chim ahcun yes, zum lo tu hi cu ka nau le hna. So marriage is your choice. God give you a free choice. Mah caah hin choice si ruangah choose wisely. Cun ti pahnihnak Laimi si lomi miphun dang nan ṭhit ding a si ahcun khi a cang dingmi pawl kha culture ai dang, tradition ai dang. Mah ruangah nanmah ṭhirual pawl caah cun na nu na pa le Mirang holh thiam fawn lo, na darling or na future spouse nih le Lai holh thiam ṭung lo tikah khin a karlak ah hin ramdang mi na ṭhit bak ahcun that means you are choosing away from your parent. Na nu le na pa he i hla seh timi khi na thimmi a si cang ko. Na duh zongah duh lo zongah nan i hla cang ko lai nan family he cun. Zeicahtiah cun aa ve lo kho ti lo. A hleice in ti vei pa nan si ahcun Mirang nu miphun dang ṭhit ahcun a sau an ngu bal lo. Atu i khual ka tlawn lengmang mi ah hin Laipa nih Mirang nu a ṭhimi hi ka hmuh pami a um i chungkhar nuam ah an cang kho bal lo. Pahra an ṭhitmi ah pakhat hrawng lawng khi an i nuam. Cu zong cu Mirang nu cu Lai culture ai dang tikah kan rawl zong aa dang tikah khin an i nuam kho lo. Kan eimi an ei kho lo. Kanmah society kan community ah khan anmah kha an enjoy ve ti lo, an um har tuk ve. Makha ruangah khan an duh ning paoh te an kal cun a hlei in Mirang pawl cu Mirang ka von ti tikah kanmah miphun si lomi pawl cu phundang ruah hlah law they don't really care zei kan ti lai sek hi cu tluk pin an care tuk lo Khrihfa si lomi pawl cu, which mean he's going to or she's going to cheating on you. Na ṭhin hna ahcun a duhduh ipi ko lai, nuamnak caah khan a thli te zong si ko lai. So mah caah hin culture ai khahmi te na ṭhit ahcun tampi a ṭha. And then pahnihnak cu on the other side, let's say you're marriage a white boy ti ko seh, ma white man si ahcun amah an family lei zong nih khin nangmah kha tlawmpal cu an racist pa te ko lai. Even though they may not say it, nain an thleidan hrimhrim te ko lai. Cucaah ruahnak cheuh kan duhmi cu ya ka nau le hna, zumtu a si lomi hi cu a si khawh chungin thim lo dingah ruahnak cheuh kan duh. And then na miphun si lomi hi cu tampi na von ruah hau ta rih ko lai ka ti duhnak si. Kam hnih family, both side family caah maw? Cuticun na ruah i na thim si ahcun simple ka chim lai. Nu na si ahcun Lai tlangval ṭha tampi an um ko. Tlangval na si ahcun Lai nungak dawdawh tampi um ko hi cu thil tu ca ka ti bia si. Cucaah Laimi te von thim rih phawt u law law se nanmah chan ahcun ti bia si maw? Maybe nan fale chan si ahcun it might be change the story ti ko seh maw? Atu kan chan ahcun nangmah generation ahcun Laimi te von thim phawt rih ko ti te kha I'm just begging you, okay? All right. So second question cu a ṭha ngai. Pasal nih nupi le kha a vuak tikah, or nupi le nih va le a vuak tikah, hihi zeitin timi hi si. Ah, hi tu hi cu sual bak si ko. Chungkhar a zaw tuk cang tinak si. Mah ruangah khin vei ah nan theih ciami si ko ma, kutthlak tiangtiang i a ti cangmi hi cu a ṭha bak lomi si caah khan a lam kip in kan tuah hau, kan bawmh hau, thlacamnak in kan bawmh hau, Khrihfabu zong nih khin upa lei zong nih kan leng a hau, an problem te kha kan bawmh hau ka ti duhnak kha a si. Cun mino nan nu nan min hmuan nan nu le nan pa an i sisi ahcun fakpi in dirpi bak ko. Ka theihmi te bak kan chim hna lai. An a fale kha nungak tlangval an si pah, atu nanmah bantuk upa lungphin si pah cang cu an nu le pa an i sik cang lai tiah cun an fale an au hnawh cang. Mom! Dad! Ati. You guys fighting again! Ati. Ngakchia na si ti lo, nan fight ṭhan maw? Ti le an fale bak kha an buai tikah an nu le pa an ngol ṭhan. So you have a right to, zei kan ti lai, ṭhennak nawl nan nei. Control pa ko nan nu le nan pa kha. So anyway, kutthlak hi cu a ṭha bak lo, thlacam u si law Pathian bia ning tein kan cawnpiak hna lai, kan bawmh a si ahcun an i thlen thluahmah te ko lai. Atu i thawngṭha ngaimi vialte lak hmanh ah khin tuzan rami vialte zong cu nupi le pasal le cungah cun kutthlak dingah nai tim ti lo i tam tak nai thlen cang. Pathian bia ruangah ka ti duhnak si. Kha ve bantuk in nangmah zong atu tan Pathian bia ruangah tam tak na lungthin na nun an thlen bantuk te Pathian nih khai a ra lomi pawl zong kha Pathian bia le Thiang Thlarau rianṭuan ah thlen khawhnak ding ca khua nan khan piak hau ko he. Tahchunhnak ka chim lai, ar inn le ra kho lomi hna si ahcun anmah umnak hmun ah tuahpiak i zuam ve u sih. Calo maw? Anmah kha an ra kho lo si ahcun nanmah kha I mean cawnpiak tu sawmpiak hna lo anmah sinah va tuahpiak ko u. Missouri Khrihfabu cu cun an tuah cu an kan sawm hna i ar inn lei ca bak a dang te khan a kan cah i cuticun ar inn area vialte ca zan ah khan an tuahpiak ko. Ar inn neimi vialte zan ah an i mat ṭhiamṭhiam ko. Ka theih tukmi kha si. So cuticun nan tuahpiak si thawngṭha thei khawh te lai ti duhnak kha si mu. So thank you. Okay. A dang pakhat cu Bible sianginn kai lomi nih hin pulpit cungah thawngṭha bia kan chim hi a ṭha maw? Kai lawm. Ah, Bible siang kai le kai lo tinak sign cun cu nu cu pa hi a piangthar maw timi pakhatnak si. Cun Pathian biatak a ṭanh maw timi kha pahnihnak si. Biatak a ṭanhmi a si ahcun cun a thawngṭha chimmi pawl zong biatak a si i Bawipa sunparnak ca a si i midang nun a sersiam i thazaang an i lak si ahcun Bible siang kai thengmang ti kha si lem lo. Nain Pathian rianṭuantu tlin sinak ding caah si ahcun yes kai hau ko cu maw. Nan kanmah le Khrihfabu chung te ah khan kha nangmah thawng ra chim nangmah thawng ra chim ti ahcun cu tikah a ani hi cu ai biatak bak ko kan Khrihfabu caah khan a thawng ra chim hi thazaang kan i lak ko ti ahcun Bible siang kai lo zong ah khan yes thawng ra chimnak nawl pek khawh si ko ka ti duhnak kha a si. Nain a dang kam khat ah um ve mi cu Khrihfa upa si ruang ah ti bantukin luhmuh in cun pek lo kha ṭha ko. Ai biatak lem lo mi kha ka ti bia si hmai khah lo tein maw. Bible siang kai le kai lo kha si lo in khan Khrihfa upa ti ruang men kha pe lo tein khan a anni cu vei ah pe lo a ṭha lai ti ahcun ke luhmu i zoh lem lo in Pathian mithmai tu zoh law ai biatak lomi upa cu pe duh hlah ka ti duhnak kha si. Ai biatak i thazaang lak khawhmi Khrihfa upa thawng ra chim khawhmi si ahcun pe ve ko ṭha ṭhiamṭhiam ko tinak kha si ka lo. Khatiang si ko seh maw? Pathian pahnih nei i Pathian nih hin khamhnak cotu dingah thim thengmi kan um maw? Pakhatnak maw? A pahnihnak, Pathian kong a thei lomi nih zeitindah Pathian cu an biak khawh lai? Na chim cia cang ko ta. Si. Pathian kong a theih lomi nih zeitindah Pathian kong an theih khawh lai ti ahcun cucaah pei Pathian nih cun thawngṭha chimtu pawl a thimnak cu a si. Va kal u law thawngṭha va chim u ti ah khin evangelist an um lai, pastor te an um lai. Mah ruangah Khrihfabu kan rian ngan bik pakhat ah a telmi cu thawngṭha karhternak ding caah khan a si. Cu thawngṭha karhternak ding caah cun kan fale ca zong a tel, Sunday school ca zong a ti. Kan mission field a ngan bik cu Sunday school a si. Cun pahnihnak ah kan mino a si, pathumnak cu Khrihfabu a chuah lomi pawl caah khan a si. Cu hnu ah khan lenglei ah outreach kan ti lai cu maw mission rian ṭuan Khrihfabu a ṭhangmi a dammi si le si lo tahfung pakhat ah aa telmi cu thlarau tlau an tlai maw tlai lo timi si. Thlarau tlau pakhat hmanh a tlai lomi Khrihfabu cu a ṭhang lo ti khawh a si. Pathian rian an ṭuan lo ti khawh a si. So mah caah aho i dah khamnak a co rih lo ti kan thei lo caah aho khi dah Pathian thimmi si le si lo kan thei lo caah thawngṭha chim ding le mission rian ṭuan cu Khrihfabu kan rian a si. Khrihfa Pathian rian ṭuantu pawl an rian a si. Ṭuan bak ding si. Cucu pakhat si. Cun khamnak Pathian nih hin khamnak cotu ding ah hin thim thengmi kan um maw ti cu khatu cu debate an tuah ngai khaukhit kong ah kha si ṭhan ca khan maw maka ruangah kei tu nih cun a nei pek ah nei lo pek ah Pathian nih a khau khih pek ah khih lo pek ah tahchunhnak ah cheukhat nih an ti okay khau khih um ko Pathian nih ani hi cu van kai seh tiah khan a thimi um ko a timi pawl hi question ka hal tawn sile aho dah Pathian nih khau khih ti na hngalh maw ka ti. Hi, hi pa hi Pathian nih thimi a si le si lo na theih maw na theih cia maw ka ti. No, ka thei ve lo, right? Kan thei kho lo ka ti duhnak si. Kan theih khawh lo caah kan rian cu thawngṭha chim ding kan rian si timi tu hi ka van chim duhnak kha a si. Khau khi um ko tiah an pom zongah khin sile aho khi dah a thim an min list na nei maw nei hlah. Mah ruangah khin na theih lo ahcun chim tuk hlah. Thawngṭha tu kha chim ko. Ti tu kha. Si ko seh ka lawm. Kan dih dengmang ko. Kan dih dengmang, kan dih dengmang. Hi hi cu nan duh lo nga ngai lai ho dik hal a thiam maw thiam lo ma thei la rak ngai to mu. A pin pa. Ṭhami pa bia cun nan happy lang lai na ti ma. Khrihfa upa nih zuk hmawm khai pah in an ṭuanmi hi a poi ah chia lomi kan um i hihi a si awk a si maw? Khrihfabu Khrihfabu law nih zukhmawm khaimi khaimi ṭuan lo ding an ti tikah mipi thimnak in a von ṭuan tikah thimmi cu Pathian nawl al ṭih ah a ṭuan ti hi a poi hnga. A poi hnga. A poi hnga maw ti? A poi hnga maw? A poi hnga mah mah a tel ko. Okay. A cunglei cu kai fiang a tanglei te khi si. Zumh khaimi tuah lomi an ti tikah mipi thimnak in a vun ṭuan tikah thimmi cu Pathian nawl al ṭih ah a ṭuan hihi a poi hnga ma? Alright, thank you. Ka fiang cang. Zumhmawng bu in cun Khrihfa upa cu ṭuan bak lo ding cu Bible ning in a si ko, nan thei cia ko le ka zumh ko. Zohchunh awk tlak si hau. Khrihfa upa ṭuan a duhmi cu a ti. Zohchunh awk tlak bak si hau caah khan mah ruangah a poi ko, a poi ko. A poi i cun Khrihfa upa cu mithmai zoh lo tein khan thim selaw ṭha ngai. Pathian lei ah a piangthar ciami salai, biatak a ṭanmi salai ti lei deuh in khan nan thim a si ahcun a ṭha ko lai. Nain atu cu kan dirhmun cu nanmah bu zong si kho men. Kha bantuk thim ning si ahcun um dawh a si ti lo hi. A zumhawm lomi Khrih upa pawl hmanh kha phuak anmah te chuah an duh tuk nak ah hin. Cuticun a zumhawmmi hi von phuak selaw ai biatak lomi cu von phuak seh ti ahcun a tang hnga dingmi pathum hrawnghrang lawng si men lai. So mah kha ruangah khan Khrihfa upa hi cu ya zumhawmmi cu a si awk si bak lo. Cun zumhawmmi Khrihfa upa I mean upa cu thim bak lo ding a si ti duhnak maw? Cu ve bantuk tein a phung men cu ṭuan lo i biatak te ṭuan sal a ṭha ko ti bia kha a si. So ruahnak van cheuh ding si ahcun mipi lei nan thim lio zongah khin anih hi cu khi mi mithmai zoh lo tein van thim u law Pathian lei deuh ah ai biatak deuh ko hoinak in timi te kha nan van thim te lai cun upa pawl zong cu an in thim cang a si ahcun i biatak lawlaw ve cang ko. Pathian nih an khinhmi rian te si caah khan i lawm tuk law na thluachuah ngan tuk hi. Bawipa nih an pekmi Pathian rian ngan ah an fial a tel caah khan Khrihfa upa hruaitu pakhat na si cang ahcun teimak te ṭuan lawlaw ko law i ngaihchih ding um lo de ti khan cuticun na ṭuan si ahcun a ṭha tuk lai. So mah ruangah Khrihfa upa hi zumhmawm bu i ṭuan hi cu a poi tuk ko. Cun a si awk zong a si lo. Mah caah hin a phung men nih cu ṭuan bak lo ding ti tu kha na hal ning te ka van leh duhmi cu a si. Ka lo. Lunglawmhnak tampi kan nei. A dang pakhat cu cheuhra cheukhat kan pek lo hi a poi maw? Nang zeitin na ruah? Oh, elo elo. A poi e ka u le. Poi tuk lo lo. Chera chuka kong cu koi 3 minute to 5 minute chim kho kai zuam lai maw? Nawlbia bantuk in pek ti kha si loin cheuhra cheukhat kan peknak a sullam pawl pathum in ka van chim ṭhan lai. Pathian nih nan chawva in upatnak ka pek a ti. Phungthluk bia chung zong a chim ko. Nan chawva, nan tangka in Pathian na upatnak pek. Nan theitlai, nan tangka, nan chawva a hmasa bik in upatnak pek ti kha si. Cucaah cheuhra cheukhat peknak a sullam pawl sile zeizong vialte thluachuah ka pe seh ti na duh ahcun Pathian number one na chiah a hau. Na family ah thluachuah pek seh ti na ti na family ah Pathian number one. Na rian thluachuah pek seh ti na tuah na rian ah Pathian number one na chiah hau. Cu ve bantuk in na tangka kong zongah Pathian kha number one na chiah hau. Sile kan tangka kong ah Pathian number one ka chiah kan chiah lai ti zeitin ti ahcun cheuhra cheukhat si ko cu. Cheuhra in cheukhat 10%. A 10% thengmang a hau maw ti ahcun well hi ti ka vun chim ṭhan lai. Bawipa, hi ka hmuhmi thongkhat chungin zakhat hi cu nangmah ta bak a si. Nangmah nih na ka pekmi a si caah na cungah kai lawm timi Bawipa thawngin ka hmuhmi a si. Bawipa cungah lawmhnak lungthin na lunglawmhnak kha na langhter i na pekmi cu a si. Cu nih a langmi cu na tangka na hmuh le cangka in cheuhra a cheukhat na von peknak nih hin na tangka kong ah Pathian pakhatnak na chiah timi a sullam a lang cang. Cun na tangka hmuhmi vialte hi Bawipa thawngin na hmuhmi a si timi kha na fian i Bawipa cungah na lunglawmhnak na langhtermi cu a si fawn pahnihnak. Cun pathumnak cu hi Bawipa tangka nakin nangmah kan in bochan caah cucaah Bawipa ka hmailei ca zongah tangka kai bochan lo nangmah kan bochan ko tinak langhternak zongah khan pekmi zong si. Cucaah cheuhra cheukhat peknak nih a langmi sullam cu past a liam ciami ca he present atu lio ca he future hmailei ca he a sullam pathum kha a langmi si. Past ka van ti ahcun hihi nangmah thawng ka hmuhmi si ca Bawipa na cungah kai lawm, nangmah hi number one na si timi a langhternak cu a si. Cuticun kan pekmi kha si a pek bak ding si. Cu cheuhra cheukhat na peknak thawngin Khrihfabu chungah pastor te tlangbawi te ko seh, biakam hlun biak van hlan ahcun Khrihfabu zohkhentu tukhal hna ca i ei ding ah khan Pathian nih a chiahtirmi cu a si. Cu na rak kenmi cheuhra cheukhat in khan ko Khrihfabu pi a ran khawh ve lai cu. Khrihfabu ah khan pastor te pawl tukhal pawl caah a herh. Khrihfabu ah atu bantuk crusade tuahnak caah a herh. Cun Khrihfabu pi cawlcangh khawhnak a dang tampi a herhmi kha a um rih ruangah khan cu bantuk pawl caah khan cheuhra cheukhat cu an pekternak cu a si. Mah ruangah u le nau hna, cheuhra cheukhat a pe lomi hi cu zumawk tlak lo bakmi kha a si i phundang a chim si le mifir bak na si ko hi. Pathian tangka a thli tein na fir ti khawh na si ko, right? Cun cheuhra cheukhat pek tikah hi Laimi cu an zer ngai cu. Thlaici ka tuh ti phunphai khan Kawlram hna an kuat hmang cu cheuhra cheukhat chung khan. No, cheuhra cheukhat in na Khrihfa bu bak ah na pek ding a si. Zei ruangah ti ahcun hitin ka van chim lai cu. Rawl na ei tikah restaurant na kal i na rawl einak dawr ah tangka na pek ding si ko cu. Chialo ta rawl ei Indiana tangka pek i tim hlah. Nga lo cu rai. Na einak dawr ah ka rawl na pek lai cu. Thlarau an cawmtu Khrihfabu ah, an zohkhentu Khrihfabu ah rawh na cheuhra cheukhat cu na rak chiah la ka ti duhnak si maw? Cucaah khan cheuhra cheukhat pek lo hi cu hneksaknak ah zumawk tlak lo a si. Sami puai a sungtu pa a si. Pathian tangka kha a thli tein fir pakmi si. Mah caah khin thlarau lei ah a ṭhang rih lo, a ngakchia tuk rih, a taksa bak rih timi khi a fian ko. Cucaah cheuhra cheukhat pek bak ding a si. Na pawng ummi kha van ṭhang ta law Pathian tangka fir i tim ti hlah van ti ta. Pathian tangka fir i tim ti hlah. Ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Kha caan a tuan pah rih ko hi kan dih deng te an ṭial duhmi hal duhmi nan um cun rak ṭial ṭhan rih ko law maw? Zeitin eh? Sikon hla fung khat kan ngai ta lai ma. Bible chungah lamkaltu pawl khi thaizing khual ka tlon lai ti le zan khuadei bak thong hra chim cu. Nan rel bang thei lo. Okay. Hlanlio Bawipa zumtu zultu pawl nih nupi pahnih leng an ngeih. A si ahcun nupi pahnih ngeih hi a sual maw? Hihi cu pa kut ṭial bak si ko lai hi. A catlap zong cu a thlet dan hmaan lo. Ziah nupi pahnih nei maw na duh pah cang? Ka chungkhat pakhat upa non keimah he ai naimi pakhat zawn a ka hal bal cu. Zing thlacamnak ah khan kan Khrihfabu a si. Minung hngak pa ah zarpi zing Khrihfa upa vialte chuah lo ngah lo mi thlacam kan nei tawn zarh chiar in khan. Cu bak ah cu a ra ve le siapate hi biakam hlun ah hin nupi pahnih pathum an nei Solomon ah cun nupi tampi an nei David zong nupi tampi an nei ko. Biakam thar ah hin nupi pakhat te lawng ngeih timi Bible cang a um maw ka ti. Well, Pathian nih cun nupi pakhat lawng ngeih ding ah khan a kan fial ko caah khan pakhat te lawng ngeih kha i tim ko. Pakhat te na ngeihmi hmanh na dawt kho rih lo pahnih phei cu buai tuk lai. Pakhat hmanh ah hi tluk na lungre thei ah cu pahnih cu na tei lai lo. Mah ca hin nupi pahnih ngei hi sual si ko. Bible bia ning hi chan kha ai thlen cuahmah. Pathian bia kha ai thlen biakam thar hnu ahcun Pathian nih a awnh lo ruangah maw mah ca hin nupi pahnih nei cu nu cung i I mean nupi cung i phaupiang kha zeitin a si kha lai holh in va cung i paduh nu cung i nuduh maw si? Ah chim ka thiam ti lo. Okay, mah kha si caah khan phaupian ruangah khan sual si ko cu kha kha Pathian nih duh lo bak mi si. Na nupi sin ah diriam tein nuam tein um ko timi khi Bible caang a um. Mah caah hin nan nu kha rak dawh cikcek ko. Nan nu kha vuai ti um khawh lo ding rak dawt ko law nai nai nuam tuk ko lai. Pahnihnak cu ruat duh ti hlah na tha ba tuk lai. Kai lawm Bawipa nih lam hruai chin seh kha. Is there a decree in sin, for example, murder versus stealing? Oh yeah, yeah. Sin ah hin hitin si okay a sang deuhmi le a hniam deuhmi a zual deuhmi le zual deuh lomi a um maw tiah tahchunhnak ah lai nawn le tangka fir timi ah hin te so zeidah a zual tiah cun ya minung nunnak hi cu number one cem khi a si sual deuh ti tikah hin zei bantuk tahfung dah timi hi ruat ding a um rih example thlarau tlau thlarau hell tlaknak ding ca i sualnak maw na van chim duhmi a si aw vawlei cung minung le minung ca i khi kanmah le kanmah minung kar i harnak a pekmi kong caah maw na tah duhmi si timi kha a van neih rih so nunnak thahmi lai nawn hi cu Pathian min hmuh ahcun wait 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 hiti ka va chim ta lai sualnak vialte lak i Pathian in a ngaithiam khawh lomi sualnak number one cu khamnak a kan pekmi Jesuh Khrih zum duh lomi sualnak khi si. Cucu a degree a sang bikmi a si. Zei ruangah tiah cun Jesuh na zumh lo ahcun hell na tla bak ko lai. Cucaah cucu Pathian mithmuh ah degree a sang bikmi sualnak a si. Sihmanhsehlaw minung mithmuh ahcun lainawn le tangka fir hi cu nan theihthiam ko i lainawn cu mi nunnak thah bak a si caah khan thil firnak in cun a sang bak ve cu khakha cu. Le mah ruangah khin degree sualnak ah hin a sang deuhmi le a niam deuhmi a um maw tiah cun ya a um ko e. A rian ṭuan ning khi ai dang ko. Tahchunhnak maw lih chim ciuciu zongah khin Laimi nih an ti tawn le lih rang len lihnak a ti cu. Midang fahtertu, midang nun rawktertu lih kha mi family rawk tiangin lih kha cu le lihnak ti kha si. Nain midang kha fahnak pek lem lomi lih chim ciuciu ah maw kha rawl rak ei na rawl ṭam ko bu ah ka rawl ṭam lo na ti. Nan ho ma fa na pek lem lo cu maw kha kha lihrang ti khan ti tawn kan pa le pal kan ti mi si nan thei bal ko lai cu maw lihrang cu a poi lo lihnak cu a poi tuk ti an ti tawn ko i lih chim ciu ciu zongah khin a fak khun mi le a dim deuh mi um ko cu nan kei nih cu hiti kan chim ta lai maw mi question a si lo lihrang na chim a tam tuk ah hin ani ni khat ah lihnak na chim te lai an lem te lai zei thil paoh te hi tuah lengmang ahcun lem si ko cu so mah ruangah hin tuah lo kha ṭha bik ko timi khi so sualnak ciuciu ah hin a rianṭuan hi ai dang ai dang dih caah khin cun ngaihthiam khawh lomi sualnak timi zong Bible chungah khan um ve ko so cucaah hi khuai an number kan van chim lai maw pakhatnak Jesuh zum lomi sualnak hi a sang cem pahnihnak lainawn murder a sang cem pahnihnak pathumnak marriage lo in sex tuahmi hi a sang cem cucu a sang cemmi sualnak lak i pathum keimah ka ruat khawhmi kha a si ka tiang si rih ko seh maw tampi ka lawm. A dang pakhat cu zumtu ṭha a simi nih pekchanh nun an daihtlanh tikah zeitin? Zumtu ṭha a simi nih pekchan nun a daithlam. Okay. A daithlam tikah zeitin? Alright. Peknak nun hi zei he dah aa tlai tiah cun dawtnak he aa tlai. Aa pehtlai ka ti duhnak a si. Khrihfabu cheukhat ah pastor le cheukhat asilole chairman pawl hi request a kan tuah tawn i caan caan ah siapa te peknak kong kan cawnpiak ti no ka ti. Kan cawnpiak lai lo ka ti. Zei ruangah ka van ti ahcun hitin ka chim lai. Khoi peknak nun ah hin phun hnih a um. Chikkhat lungthawh ruang i pek le cun pek nun taktak a neimi kha a um. Zeikum va si pek ah na dawtmi minung pakhat caah cun na sian lomi zeihmanh um lo. Nungak tlangval le von chim selaw nungak nu ka dawt kan dawt cang tikah kan dawtmi nungak caah cun zeizong vialte kan sian cang. Kan pum zong a siang, kan chawva zong kan sian, kan caan zong kan sian, kan thazaang zong kan sian dih. Kan dawtmi hna caah maw atu nan fale zong nan dawt caah nan sian dih. Cucaah hin dawtnak he a rak i tlaimi cu sian nun kha a si. Keimah lio zong si ve ko, kan nu ka rak dawt tuk i ka rak helh lio ahcun laksawng pek ding rumro khi ka kawl ka ruah ka pek peng ko. A phunphun ka pek peng. Pate aw cawk ti hlah ka herh lo a ti zong a ngah lo pek ding rumro bak hi. Zei ruangah ka dawt caah a si. Cu ve bantukin kan Pathian in a kan dawt tuk caah hodah kan pek? A fapa Jesuh a kan pek. Jesuh nih a kan dawt tuk caah a nunnak a pek. Na dawt cang ahcun ti automatic in peknak kha a ra cang. Cu ve bantukin Pathian cungah dawtnak tling dawtnak tak a nei lomi cu pek nun an nei kho rih lai lo. Mah ruangah zumtu pakhat nin peknak nun a daithlam tinak a sullam cu Pathian a dawt taktak rih lo tinak si. Khamnak co hnu zongah Pathian dawt loin um kho ṭhiamṭhiam rih. Mah caah pek nun daithlammi paohpaoh cu biatak an pem rih lo zong ai tel pah. Pathian a dawt lo ti zong a tel pah. Cu pinah hei ti ko seh pastor te cung zongah an dawt lo zong ai tel pah ko. Zei ruangah tiah cun peknak le dawtnak cu ṭhen awk a ṭha bak lo mi si. Kan dawtmi hna caah cun kan pek bak. Ka van in chim pa hmanh lai. Pastor ka rak ṭuan lio ah kan i ṭhen hlan ah khin a kan dawt bak ko. Kei zong ka dawt tuk ve kan Khrihfabu ka dawt caah khin ka cawnpiak cun a phunphun in ka tuahpiak ve. Hiti ka van tuah ta lam a tawi zong tati khan pah se le khual ka tlawn. Kei kan kan thei bang evangel ka si pah tikah khin Khrihfabu zong ka nei fawn i khua ka tlawn pa hi cawn ni nga ni ah salo a tlangpi cawn ni nga ni ka tuah tawn i Zoom in zing 11 ah cawnpiaknak ka nei tawn. Zarhpini ai ah khin kan bua ka caan hman khawh lo caan ah khan cun cawn ni khat ni ka inn ka phan sile a thaizing cawn ni ni ka leng cang. Ka leng thla ka cam piak zei nan law tiah khan ka si khawh tawk tein cun inn ka um caan paohpoah ka cawnpiaknak ka tuah piak. Zarhpi ni ka cawnpiak pinah zarhpi zan zong ka cawnpiak tawn. Cun kan inn hna hin khua ka tlawn lo caan ah barbecue nak ka rawpi kan tam ve lem lo. Minung 30 40 lo kan si cang tikah khin cuticun kan i nuam tuk i ka dawt tuk hna ve tikah an ka dawt tuk bak ve, an kan dawt bak ve. Cu an dawtnak ah hin a phunphun an langhter. Bazar an kai caan ah hin cheukhat cu facang hna dit khan an kan cawtpiak. Cheukhat cu sa an that zongah sa a kan pek. Arti hna dazin hna an rak cu ti bantuk tlawmpal tlawmpal an rak pek cu te kanmah te man bazar kai hau lo caan tam tu. Cuticun an dawtnak an langhter tikah ka dawt tuk ve, an ka dawt tuk ve. Mah tikah Khrihfabu le keimah karah dawtnak kha a fek tikah hin automatic bakin peknak pawl a ra cang cu. Fial chom a hau ti lo. Kha naka ka kal lai, mission rian ka va tuan ta lai. A sian nan sian paoh tho ti ahcun a chim hau lo te a rak ra cang. An rak pek lai ka van ti ahcun voi hnih chim hau lo an thei cia. A rak ra thluahmah cang ko. Zei ruangah pakhatnak Pathian an dawt caah a si. Pahnihnak an hruaitu keimah a kan dawt caah khan si. Cu ve bantukin pek nun a nei lomi pawl cu Pathian an dawt rih lo ruangah le thlarau dawtnak zawnruahnak an nei rih lo tiah fiang ko. Mah cu bantuk minung pawl cu peknak kong chim ding an si rih lo. An nun thlennak ding caah dawtnak kong chim cawnpiak ding a si. Na rak dawt cang ahcun Bawipa cungah thlauh khawh man si ti lai lo, a pek tuk te lai. Mah ruangah dawtnak kong an pem tuk rih lo ruangah pek nun an nei rih lo timi kha biatak an pem tuk rih lo caah a si timi kha ka van leh duhnak cu a si. Ka lawm. Caan tampi kan nei rih ko i mu ka philh sual lai i ka philh hlan tiah Hika program dih khin Khrihfa upa kha ṭin lo in thlacamnak khan te kan tang ta ti hna lai maw? Khrihfa upa kha sik ding tlawmpal lam i mu thar an chuahmi kha chimh ngai lo Khrihfa upa paoh voi thum tuk ding timi kha thlacamnak khan kan tang ta ka philh sal lai. Pakhat kan thih tikah hin vanram ah maw kan kai colh? Kan dongh caan dongh tikah dah kan kai lai? Okay, ka lawm. Kan thih tikah khin paradise timi hmun ah kan phan lai. Cu paradise hmun cu biaceih hlan tiang i khamhnak comi paohpaoh umnak hmun a si. Vailam cung i Jesuh pawng i a thimi pa nih Bawipa ka philh hlah a van ti tikah nihin ah keimah hi paradise ah na um lai a ti caah khin cu pa cu Khrih ca i zei rian hmanh ṭuan piak manh lo laksawng zeihmanh nei lai lo nain lamkaltu Paul cu nunnak pek bakin Khrih ca a ṭuan. Paul le khapa kha an laksawng ai khah bak lai lo. Sihmanhsehlaw atu hi biaceih si rih lo. Biaceih a si rih lo caah khan zumtu paohpaoh paradise ah an um rih. Nain Jesuh a ra tikah cun caan dongh tikah cun biaceih si te lai. Cu paradise i ummi pawl cu hell kalnak biaceih si loin laksawng biaceih kha a si. Cu biaceih hnu ah cun hmunhma a ṭhen te lai. Ma cucu van kong kan cawnpiak tik tu ah rak fian te lai. So mah ruangah khin atu na question he khan cun zumtu khamnak co ciami an thi ahcun paradise ah an um timi kha ka van leh duhmi a si. Khamnak co lomi cu hell an tla kha si. Khoika ah paradise si khoika ah hell timi cu cawnnak tuah lo ahcun Bible cang vialte chuahpi lo ahcun nan fian lai lo caah khatiang si ko seh mu ka lawm. Atu an halmi hi cu na leh ciami kha si ko. Suicide mah le mah nunnak Nun, nunnak tu la tu hi vanram ah an kai lai maw ti si. Mah le mah nunnak aa la tu. Si si si. Jesuh Khrih ka khamtu le ka Bawipa si ti a cohlan i Jesuh nih pekmi zungzal nunnak a cohlanmi paohpaoh thlarau a comi cu an thi ah van kai lai tuan ka chim bantuk tein maw suicide tuah le tuah lo kong ah khan si loin Khrih khamhnak a comi paoh cu zungzal nunnak an co ko. Sihmanhsehlaw suicide a tuah tikah khin it depend a nunzia kha zoh ṭhan a hau rih. Zei ruang ah dah hi pa nih hin hi nu nih suicide amah te tuah a duh aw timi kha a ruang phunphun um rih ko. Cheukhat cu ka chim duhmi cu khamhnak co cia taktakmi nih kha bantuk suicide tuahnak ding ahcun Thiang Thlarau nih cun a onh bal lai lo timi hi ka chim khawhmi cu a si. Khatiang si rih ko seh maw? Ka lawm. A dang pakhat cu nupi nupi vale nih phohpian tak tikah kan ngaihthiam khawh hna lomi khi sual a si maw? Asiloah anmah nih ngaihthiam an hal tikah kan ngaihthiam hna ding a si maw? Ka lawm, ka lawm. Zei bantuk sualnak a si pek ah Bible chungah hihi cu va ngaithiam law hi bantuk sualnak cu va ngaithiam hlah tiah a um lo. Zei bantuk sualnak na cung i a tuah zongah ngaihthiam dingah Bawipa nih a kan cawnpiak. Biatak le biahmaan an i dang. Biatak le biahmaan, biahmaan cu minung chimmi bia a si. Biatak cu Pathian bia a si. So, biahmaan cu minung nih chimmi bia cu minung pahnih an i si tikah a palhmi nih palh lomi kha ngaihthiam nawl hmasa a si. Cucu vawlei phungkal ning a si. A palhmi pa nih hin a ka palh ko ka ngaithiam tiah nawl hmasa ding. Cu a nawl si le khatalei minung nih okay a ngaithiam ko si le ngaithiam, ngaithiam ko si le ngaithiam ko. Khakha minung phungkal ning bia hmaan si. Nain biatak tu cu khatin si ti lo. Jesuh kha von zoh law zei sualnak palnak ma an nei lo nain amah a thahtu pawl minung ca ka pa zei an tuah ti an hngalh lo an sualnak ngaithiam tiah a sual lomi Jesuh nih a sualmi minung ca a nawlpiak cu cucu biatak a si. Biatak cu na palh le palh lo a si lo, na hmaan le hmaan lo a si lo. Na cungah a palhtu minung zei bantuk palhnak tuah zongah na ngaihthiam hrimhrim ding. Cucu nangmah nih na ngaihthiam na ngaihthiam hmasa dingmi kha Pathian bia cu a si. Cucaah phaupian si pek seh, an kaltakmi a si zongah or an in bekmi a si zongah or na tangka an firpiak zongah ngaihthiam ding cu na rian a si. Anmah nih an nawl le nawl lo cu kha cu kam khat si. Zei ruangah tiah kan chimh hna lai. Ngaihthiamtirnak a ruang cu amah caah si lo, nangmah caah khan si. Na ngaihthiam lo ahcun a fak tu hi anmah an si lo, nangmah na fak. Na ngaihthiam lo caah na lungthin ah khin na tlaih peng i ṭhimchut bantukin an fak khah. Amah kong ruangah hin rawl na ei kho ti lo, na miku a thaw ti lo, silole na ṭah maw, silole na ngaihchia na thinfah. Ngaihthiam lo paohpaoh ah hi kanmah tu kan fah. Zei he dah ka lawhtir ti ahcun nangmah nih sivai na din. Sivai na din ahcun nangmah na thi ko lai cu. Nain mah nin sivai din riangmang i khatalei minung tu kha thi seh tiah ruahchanmi bantuk kan i lawhter ngai. Ngaihthiam lo nain rian a ṭuan ning ka ti bia si maw? Cucaah Pathian i ngaihthiam u an timi hi na lung an fahtertu minung caah a chimmi si loin nangmah ca i a chimmi cu a si. A dang pakhat tahchunhnak ka van pek ṭhan lai. Na sual tuk ko, na ṭha lo. Nang zong misual na si nain Pathian nih an daw maw daw lo? An daw tuk ko, right? Zei bantuk na um na si na sual zongah Pathian nih an dawt bantuk tein na huatmi minung zong aho nih dah dawt ve? Nangmah an dawt tluk tein na ngaihthiam khawh lomi minung zong Pathian nih a dawt tuk ve. Sile hitin von ruat hmanh. Pathian nih a dawt tukmi minung kha na huat. Pathian nih a dawtmi minung kha na rem lo. Pathian nih a dawtmi minung kha na ngaihthiam khawh lo si ahcun Pathian mithmuh ah zeitin ah khua awng na ton khawh lai? Thluachuan pe kho ti lai lo cu Pathian nih. Cucaah ngaihthiamnak timi hi amah caah si lo, nangmah caah khan si. Na ngaihthiam si le nangmah na luat hmasa lai, nangmah na dam hmasa lai i nangmah tu kha thluachuah na hmuh lai caah khan anmah nih an nawl le nawl lo kha cu biapi lo. Nangmah leikap in ngaihthiam hmasa ding a si. Nain na cawh lo dingmi cu ti na ngaihthiam ruangah khan na philh lai tinak si lo. An tuahmi na cung i an tuahmi palhnak cu na chan chung na philh kho ti lai lo. Ngaihthiam ruangah philh ding tinak si lo. Cun pahnihnak Pathian nih ngaihthiam u an ti tikah khan example ka va chim ta lai. Thesara pa nih tangka a fir Khrihfabu tangka. Aw na tangka an fir piak. Mifir a si a hmaan. Na na ngaithiam thiamthiam hau ko. A fir zongah na ngaithiam hau. Sihmanhsehlaw cu Thesara pa cu zumh ṭhan dingah Pathian nih an fial lo cucu. Na ngaihthiam awk a si a hmaan nain tangka tawngtham tu ding ahcun rian khin awk a ṭha ti lo cu pa cu. Cu bantuk in na zumh khawh ṭhannak ding caah cun caan tampi a um ṭhan hau. Zumhnak timi cu zumhnak kan va ti tikah pakhat le pakhat kan i zum timi trust kan ti lai cu maw? Pakhat le pakhat kan i zum khawhnak ding caah cun zumh awk tlak te kan um hmasa a hau. Cucaah zei bantuk in na lung an fahter zongah na ngaithiam ding a si a hmaan. Nain zumh le zumh lo tu cu amah umtu zia zoh ṭhan hau ko timi khi ka van chim duhmi a si. Cu ti lo ahcun ka ngaithiam na ti pek ah na hoi zumh ṭhan si ahcun an hlen lengmang te lai. Na van fian maw cu? So ma cu caah khan zei bantuk sualnak tuah zongah ngaithiam ko u. Nain zum le zum lo tu ka cu le a nunzia kha zoh ṭhan hau rih ko lai timi khi ka van chim duhmi si. Tampi kai lo. Lunglawmhnak tampi kan nei. Okay, kan khui pahnih an hal mu. Company company rianṭuannak ah dinh caan pekmi ah din loin bonus bonus ruah ah ṭuan luaimai hi sual a si maw ti. Bonus hmuh duh ah ti. Okay, okay. Cule pakhat a pahnihnak khamh co cangmi hna ah sorry sorry khamh co cang hnu Rit ruah si lo ka thawtnak pek khat te din hi sual a si maw? A pek hnih deuh siseh ah. Pek khat cu tlawm tuk. Ah, sual si ko. Zeicahtiah cun na dinmi ruangah si loin na lungput ruangah a si. Hi tluk din ding ti tampi um lakah a zu thengmang kha. Na lungput hrimhrim a hmaan lo. Ka thawtnak ca tiah cu vei si thil hi kan tuah deuhdeuh ahcun a kan lem ka timi bia kha a va tla ṭhan. Na din deuhdeuh lai an lem an lem lai dawnak ahcun pek khat in pek hnih a rak kai te lai i pek hnih in pek thum a rak kai lengmang te lai a poi lo ti an chia lai ma ca hi no sual si bak ko. Cun company rianṭuannak ah khin bonus overtime caah khin rianṭuan hi dinh ni ah rianṭuan sual si maw ti ahcun hi hitin khi sual a si bak ti awk a ṭha ve lo a si lo ti khawh ti awk zong a ṭha ve lo na a ruang cu it depend it depend ka van ti tikah khin hitin si na na caan management na tuah ning a neih ve Pathian ca caan na nei maw zarkhat chungah maw na family ca caan na nei maw na Khrihfabu ca te caan na pe cang maw Pathian ca zongah caan nai pe ko Khrihfabu ca he family ca he caan na pek i caan a hlei rih ko si ahcun na ṭuanmi cu sual ti awk a ṭha ve lo zeicahtiah cun na caan kha balance takin na hman cu maw i ruang ngai tein family ca Pathian ca Khrihfabu ca he a dangdang ca vialte i i ruang te caan hman zia na thiam ruangah khan tlawmpal tein bonus mu na ca na ṭuanmi cu a poi bak lo cutin si loin family ca zong caan pe lo Pathian ca zong caan pek bak lo tangka duh bak i din ni rian na ṭuanmi cu kha cu hakau ruang i ṭuan si cang kha kha cu sual a si right le ma cu caah khan na caan time management ah khin von zoh te law amah le caah caan te na nei dih i na caan kha a hlei tuk rih ruangah na hei ṭuan si ahcun a ṭha ve ko e pocket money na hmuh lai and then pahnihnak a ra ṭhanmi cu tangka na hmuh duhnak a ruang te zei ruangah dah cu bonus cu na hmuh lai i zei cara hman nai tim timi kha a neih huai cu bonus ka hmuh lai i shopping ka kal lai ti bantuk men si ahcun ah khatu cu a si deuh vak ti lo ka ti tu nak kha si maw le mah caah zei caah dah ṭuan na duh i na caan hman ning te ai balance maw timi tuaktan bu in khan tahchunhnak ah misifa bawmhnak ca pakhat ṭuan ka duh asilole ka fale kha hawikomnak ca ka fale kha park kalpinak ca ka fale kha Disney World kalpinak caah chungkhar vacation caah khan tlawmpal tein i khonnak ding ca ti bantukin i hawikomnak ding caah nai timh ruang i na ṭuan si ahcun it's good ṭha ko cu nai timhmi kha a ṭha caah maw cuti lo in mah hakaunak men ca si ahcun ṭha lo ti bia kha si le Bawipa nih fimnak in pe chin ko seh ka lawm. Mah mah biahalnak te cu khuaruahhar si. Adam le Eve hi hell an tla maw? Ka lawm. Adam le Eve hi hell an tla maw tiah cun no hell an tla lo. Zei ruangah tiah cun Genesis a ngan. Well, Bible ning ka van kal lai. Sualnak i thisen luan lo lawngah sual ngaithiam khawh a si a ti. Mah caah Adam le Eve kha sual an tuah hnu ah thinghnah he khan an tah i thinghnah he khan an i phenh a ti. Cu tikah Pathian nih a von kal Adam Adam khoika dah na um a ti an i thup cu maw mah tikah khan a von auh hnu ah khin Genesis a ngan pathum relnak 21 ah Pathian nih a ti tuu kha a lak i saphaw Adam le Eve ca a ṭhitpiak i cuticun cu a ṭhitpiakmi saphaw he cun khi a hruktir kan ti lai cu. So cu nih a langmi cu khai tuu saphaw ngah na ding ca tuu kha that hau tinak si. A sullam cu Pathian hrimhrim nih Adam le Eve caah raithawinak a tuahpiak tinak kha si. Mah caah Adam le Eve hi hell an tla lo ti khawh si. Tampi ka lo. Satan na huat ding a si maw? Satan na huat ding a si maw? Ka vun hal ve tuah lai na huat maw Satan? A ruang ngei lo pi Satan ka huat ti hi cu le herh rua lo in ka theih a. So ma ca khan No. Satan i huat zong a hau lem lo cu. Huatnak timi cu amah te um ah hin a rak cang kho mi thil si lo. Huatnak le thinhunnak hi aa tlai pah tlawmpal cu. Ṭhen awk ṭha tuk ve lo. Zei ruang ah dah na huat timi khi a um. Hi pa ka huat, hi nu ka huat timi hi hihi a ka tuah ruangah ka huat, a ka hlen ruangah ka huat. Cuticun ka cungah ka kong ṭhalo rung a chim ruangah ka huat timi khi an huattertu a ruang hi a um. Mah caah a ruang um loin Satan in na huat kho fawn lai lo. A konglam theih loin na huat kho fawn lai lo. Reality ka ti bia si maw? Le mah caah Satan nih na family cungah fahnak pakhat khat an pek ruangah accident nganpi an tlunter o salo le nunnak lak tiang Satan i rianṭuan ruangah na huat si ahcun ya huat awk si ve ko khakha. Zeicah ti ahcun na cungah pei thil ṭhalo fak tuk in a tuah ve ruangah khan na huat ve mi na minung sinak ah khan si, na dawtmi na family member na sung ruangah khan a cungah na huatmi cu a si. Ruang ngeih loin, ruang um loin na huat khawh lo ka hoi ti duhnak kha si cu maw. Mah caah khan ruang um set ṭung cun na huat bal lai lo i, nain Bible bia ning chim ahcun kha bantuk ruang um lo i vun kan huat tinak men cu sullam a nei fawn lo caah khan huat duh hlah. Vaya thil dang tu khi biatak tu ṭan hna usih law, cun nan family harnak ton si ahcun nun thlennak ca tu ah thlacam i bawm hna usih ti tu kha ka van chim duhmi cu a si. Tampi kai lo. Biahalnak pahnih nei pakhatnak Khrihfabu ka dawt tuk tiin ṭhanchonak ding ah hruaitu hna le pastor soisel khi a hmaanmi a si maw? A pahnihnak lamkaltu panga chungah Ananias le Safira hna hi khamh an si hnga maw? Ka lawm. Lamkaltu panga chung Anania le Safira cu thlarau a comi an si ahcun khamh an si ko lai. Zeiruangah tiah cun Pathian rian an ṭuan, cun Pathian tangka a cheu kha an thuh. An thuh caah Pathian kha lih an chim ruangah Ananias, zeicah Satan cu na lungthin na ukter a ti. Cuka zawn ah thinlung tiang lawng khi bia a chimh. Satan rian ṭuannak hi kan thlarau chungah Satan luhnak nawl Pathian nih a pek lo. Bible khoika hmanh ah thlarau tiang in Satan rian ṭuan ti kan hmuh bal lo. Lungthin tiang cu Satan rian ṭuan ko. Ruahnak a pek, idea a cheuh, minung kan thinlung a uk. Hell kal timi hi thinlung si lo cu thlarau a si. Mah caah Thiang Thlarau kan co timi hi thinlung ah si lo, kan thlarau chungah khan Thiang Thlarau a um. Anania le Safira khi thlarau a comi an si ahcun an taksa nunnak cu an sung ko nain an thlarau nunnak cu a sung bak lai lo. Ti tiang kha van leh ahcun a za ko lai ti ka zumh ko maw. Mah caah Pathian bia an ngai lo ruangah le tangka an thuh ruangah hin zumtu dang hna pawl kha rak zohchunh awk ca i Pathian nih hin a nunnak a lakpiak zong a si khawh men. Zeikum va si pek ah cucu kanmah nih kha bantuk kan si ve lo nak ding ca tu ah khin kan i ralringnak ah cawnnak ah i lak hna usih law ti kha chim ka van duh. Thlarau khamnak a co ciami an si ahcun van an kai ko lai. Anania le Safira khi. Cucu pakhatnak question si. Cun pahnihnak question cu Khrihfabu ka dawt ti riangmang in pastor te Khrihfa upa te soisel biachim hi a hmaanmi a si maw a van ti tikah khin well, Paul nih a chimmi Philippi a ngan pakhat chungah khan thawngṭha hi an chim cio ko ti. Nain cheukhat an thawngṭha chimmi hi an lungput a hmaan lo ti. Hnahchuahnak in thawngṭha chimmi minung an um. Huatnak in Khrih kong chimmi an um. Remlonak in Khrih kong chimmi um. Zei khum bantuk zei bantuk lungput in chim Khrih kong a si phot ahcun kai lawm a ti. Nan cuka cu ka char duhmi cu bia kan chim zongah khin zeilei hoih in dah chim kan duhmi a si timi kha a nei rih. Khrihfabu ṭhanchonak caah ti riangmang in pastor te Khrihfa upa te soisel riangmang in biachim khi a hmaanmi si maw tiah hi keimah zong tahchunhnak hmang in cawnpiak caan ah a caan caan ah ka telh pah lengmang ve ko. Khrihfa upa santlai lonak, pastor te chambaunak ka von langh pah lengmang ko. Atu ni thum chung zong khin a um pah lengmang. Nan lungfiannak ding caah khan. thil sining kha ka von langhtermi kha a si. Khrihfa upa nek ka duh ruangah le Khrihfa pastor te soisel duh ruang i an chambaunak kha ka langhtermi si lo. Kha bantukin hmailei ah kan si ti nak hnga lo tahchunhnak maw kha Khrihfa upa pawl thlacam nan tha thu kan ti hna. Cucu nek dingah kan soiselmi si lo. Hmailei ah thathut ti lo dingah khin thlacamnak lei ah ṭan lak hna usih. Kan herhnak kha ka van langhter duh ah khan thil sining kha ka van chimmi kha a si. Kha bantukin tinhmi hmaan in kan chimmi a si ahcun a ṭha ko. Nain kannih Laimi cu mi soisel hrimhrim kan ṭhawng. Evangelist hlei lo, pastor hlei lo, Khrihfa upa hlei lo, Laimi kan kokeh kan ti lai maw, kan chuahpi mi hi minung pakhat kan hmuh le cangka in positive nakin negative kan hmuh colh. Soisel kan hmang colh. Ya di cang. Soisel kan hmang colh. Cun thawngṭha chimtu pawl va zoh peng u. Minute 60 thawngṭha an chim ah hin Laimi a tam u maw? Minute 40 cheu thum i cheu hnih cu soisel bia deuh an si. Mi soisel mi kutdong sawh hi thawngṭha kan chim tiah khan an ruah i hiti bak in mi kha ṭhuat cuahmah i nun rep ai timmi thawngṭha chim zong an tampi Laimi lakah khin. Cheukhat cawnpiaktu cu Khrihfabu ṭhanchonak ca tu ah si loin a Laimi sinak lungput hrimhrim in soisel hmangmi amah a nunhlun a nunzia ruangah a soiselmi kha a si. Cucu a ṭha maw ti cu a ṭha bak lo khakha. A si awk a si lo. Mah caah hi zeilei hoih in dah zei bantuk tinhnak in dah bia a chim nih a neih rih ka ti duhnak kha a si. Tinhmi hmaan in pastor chambaunak, Khrihfa upa chambaunak kan chim a si ahcun a ṭha ko ee. Nunremnak ca tu ah khin. Cu zong cu ai thei pah ko dakaw. Dawtnak in maw an kan chimmi si, nunremnak ca i a chimmi maw si or remlo pah ruang in nek pah phun in dah a kan soisel timi cu aa theih pah in ka thei ko. Salo maw? Nan ngai aa theih pah ko cu ai da ngai cu. So mah caah neknak lei hoih in le remlonak in soiselmi a si ahcun a hmaan ti lo. Thiang Thlarau nih a tuahmi si ti lo kha tu cu. Satan nih or a minung sinak in a taksa sinak le nunhlun in bia a chimmi si cang. Cucu Khrihfabu zeitik hmanh ah a damter bal lai lo. Thiang Thlarau nih thluachuah a pek kho lo. Chim duhmi cu a thawngṭha chimmi ah nun thlennak a cang kho bal lai lo timi tu kha ka van chim duhnak si. Mah ruangah si khawh chungin voi ah mi soiselnak lei thawngṭha nan chimh cio cungah maw cawnpiaknak nan pek I mean nan fale nan cawnpiak tik zongah nanmah sermon nan tuah tik zongah khi soiselmi bia nak in cun positive bia deuh hi tampi chim ko. Tuchun zongah khan rawl ei lio ah khin chairman pa nih van ka ti i tahchunhnak a ṭha ngaimi si caah khan cawnpiaktu cheukhat hna cu evangelist cheukhat cu pastor te a hlei in Baptist pastor te an ṭhat lo na an chim tuk i nang tu cu siapa te na chim chim bak lo in ka theih e ti bantukin chairman pa nih a van ka ti ka leh ṭhanmi cu hi tluk in Pathian ṭhatnak kong kan chim man ah kan caan a za lo lio ah midang ṭhatnak kong chim ding ah pheiphei cu caan um lo ka ti. Si lo maw? Le ma ruang khin vai ah Bawipa ṭhatnak tu hi tam deuh chim selaw ṭha ko ka ti tu nak kha si. Tinhmi hmaan in na chim i tahchunhnak caan na langhter si le it's okay. Cucu a si. So mah ca hin midang tu cu soisel duh hlah law timi te zong kan cah chap ka van duhmi a si. Tampi kai lawm. Kan i lawm hringhran. Pakhat a rak ra ṭhan i Mark a ngan pathum a hme 28. Mark a ngan pathum a hme 28 hrilhfiah a ti. Mark okay okay. Marka pathum 28 ka van zoh ta le maw ka van cinken deuh lo caah khan. Okay. Thiang Thlarau soiselmi si ko in ka theih. Thiang Thlarau a soiselmi cu atu chan hmailei chan ngaihthiam khawh a si lai lo ti khan von chimh. Okay. Khrih kong thawngṭha biatak a chimtu hi Thiang Thlarau a si. Jesuh nih chimmi mu thlarau a ra lai i biatak a phuang lai i keimah kong chim lai ti si. Khamhnak kong a chimtu taktak hi Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau nih minung hmurka hmang in khamhnak a chimh. Sihmanhsehlaw cu Thiang Thlarau chimmi bia kha cohlan loin zeirel loin zumh duh loin a ummi pawl cu atu chan hmailei chan ngaithiam si lai lo hell an tla lai ti nak si. Mah ruangah kamh hnih in lak khawh a si hihi hell kalnak ding ca zongah khan a chim a chimmi a si pakhatnak. Cun khamnak a co ciami caah khan kham a co ciami caah hitin ka van chim lai. Tuchun ah thlarau a ngaihchiatter hlah tiah kan timi ah khin thlarau a ngaihchiatter hlah timi Efesa 4:30 a cungah khin bia ṭhalo chim hlah u a ti. Nan thinhunnak in bia chim hlah u law bia nan chim tik zongah midang ca i thluachuah van luhpitu bia ṭha lawng kha hmang u a ti. Zei ruangah tiah cun thlarau a ngaih kan chiatternak a ruang pawl ah khin bia ṭhalo kan chimhnak nih hin thlarau a ngaih kan chiatter khawh. Na bia cu khoika na ai thok ti ahcun na lungthin in ai thokmi cu a si. Mah caah Thiang Thlarau cu very sensitive mi khi a si. A khi zei kan ti lai nu nyian tei mui le tlawmpal tein ka van chap piak tuah lai maw? Pathian hi a nu zong si lo, a pa zong si lo, a hmaan. Sihmanhsehlaw Pa Pathian tiah khan a chim i cun Fapa zong cu pa lei hoih deuh in a van langhter. Pa pa maw male male and female ah khin Pa Pathian le Fapa ah hin male timi pa lei hoih deuh in a von langhter i pa an si ti duhnak si lo maw Pathian cu thlarau a si. Thiang Thlarau tu cu nu lei hoih deuh in sensitive nak kong ah khin te atu a gender ah khin a gender ka van ti deng mang nu le pa timi sinak ah pa lungput le nu lungput cu ai dang bak. Thiang Thlarau hi nu a si ka ti duhnak si lo maw? Nu pawl nih an neihmi nu lungput bantuk in sensitive tukmi hi a si. Nu lei hoih deuh in Bible a langhtermi a tam tuk. Pa nakin nu hi hnuar nan fawi deuh. Sihmanhsehlaw pa nakin nu hi zei kan ti lai a cia nan khan lo nan thinlung he kha ve bantuk in Thiang Thlarau zong cu mah dabawa kan ti lai cu female lei bantuk in khan tlawmpal nih a lunghnawh a lunghno dan te kha a si. Cucaah Thiang Thlarau nih na chung ah khan Pathian duhnak kha biatak a chim i asilole thawng na chimtu hmurka hmang in Thiang Thlarau a chimmi nang nih zeirel piak loin na ka in khan biatak kha zeirel lo phun na chim tikah khin direct in na ti lo zong indirect in si mah tikah thlarau a ngai na chiatter cang. Cu thlarau a ngai na chiatter ruangah khin thlarau a ngai na chiatter ahcun thlarau nih an bawm kho ti lai lo. An bawm ti lo ahcun na nun aa thlen ti lai lo. Na nun ai thlen lo ahcun teitu na si ti lai lo. Teitu na si lo ahcun van ram ah laksawng na co ti lai lo. Zeicah Thiang Thlarau thawng lawnglawng in teinak na hmu khawh lai. Cucaah thlarau a ngaihchiatter a ngah lo. Cu thlarau ngaihchiatternak cu kan lungthin in kan ruahmi kan ka in a chuak ko cu. Mah ruangah thlarau thianghlim a soiselmi cu atu chan hmailei chan mi ngaihthiam khawh lo timi ah khan tunai Mark pathum 28nak kha a si. Cucu khatiang si rih ko seh law hmailei kaupi kan in cawnpiak ṭhan tik tu ah kan lehpiak ṭhan te lai maw tampi ka lawm. A dang pakhat Maw Bawipa nangmah aw lawng theih ka duh. Taksa le thinlung kan damnak kan damnak nangmah nih cun Ha? Oh, maw Bawipa. Ka tuah thla na camnak pe na ṭialmi si hi. Na taksa le thinlung ka damnak ruangah ah kan rel kho cio lo ko se question si lo ahcun. Siseh. Khamhnak conak cu theihnak in ti. Theihnak in cu zumhnak cun comi si si tikah i kanmah tonbia te zoh tuah si law kanmah Laimi chung i thawngṭha le hi khamhnak kan theih catawi hi hlan i thimi kan pipu hna hi a thei bak lomi si tikah hin ta cu cu an thei lo tikah zungzal nunnak cun co kun hnga maw timi pakhat. Pahnihnak ah tu ni nihin ni ah hin zeidah Khrihfabu chung ah hin um ngaingai timi cu na hrin ṭhan hrin ṭhan lo timi hi a zei kan ti lai a tam ngaingai. A foinak cun na hrin ṭhan lo kan ti tik cun hell kan thlak colh hna kha si ko direct khan. Zeicun hrin ṭhan mi lawng nih vanram kai ti si hrin ṭhan lomi cu hell tla ti si tikah cu cu khat kan vun i tah lul cio hna tikah thil timi cu aa thei pah lengmang te khan ngaihchiatnak nganpi tu khan a chuak lengmang. A chimtu pa a hrin ṭhan ni a hrin ṭhan lo ni hrin ṭhan lo a titu pa kha na hrin ṭhan lo ti a celh celh hoi hoi lo mah kha ngal aa tim. Hi hi ma hrin ṭhan timi kan chim tuk mi Bible fial mi si ko ma sin lawmhnak taktak kan chim mi ma si maw zei ruang dah mi hi kan chim khunnak cu cawngianak phun ma si maw mi hi kan chim awk a si ko maw ti te khi mah te cu pathih te cu vun hal Ya. Ka lawm. Laimi kan pi le kan pu hna a liamciami kum 200 300 i ti ko sehlaw khamhnak thawngṭha theih loin thimi hna hi van an kai lai maw kai lai lo timi a har ngai ma cu question ka cu Bible chungah cun Jesuh a co lomi cu zungzal nunnak an co lo a ti. Jesuh an co lo i zungzal nunnak an co lo caah keimah nih hin ah Pathian cu velngeihnak Pathian a si caah Pathian hngalh khawhnak ding ca i sermi thil Rom pakhat chung bia a si. Sermi thil a phunphun hmang in Pathian nih amah a um timi hngalhnak ding caah a tuah ko. Cu a tuah ruangah khin lamdang in Bawipa nih khamnak a pek ṭheo lai timi kha idea cu ka dirpi duh lem lo. Mah ca hin khamnak thawngṭha theih loin a thimi hna hi van an kai ko lai ti bantuk in i hnemhnak ca zong ka chim kho fawn lo. Mah caah ka hngalh lo ti tu khan ka van in leh duh ngai. Pathian tu lawnglawng khi biaceihtu a si lai caah khin te Bible ning in ka zoh kan chim si ahcun Jesuh a co lomi cu zungzal nun ah an co lo timi kha Pathian bia a si i cucaah khin a har tukmi question a si. Mah khakha cu ka hngalh bak lo ka ti lai. Nain cheukhat nih cun view nih an kal cu. A Pathian nih amah hngalh khawh ding in khin sermi thil pawl a phunphun in khan lamdang in khan vei khamnak a pek ko tiin a chimtu pawl an um ko. Zei ruangah tiah cun sermi thil na a hmang in amah umnak kong kha a langhter ruangah khan khamnak thawngṭha an theih rih lo caah Pathian nih hin van a kaiter ko lai tiah a chimtu pawl zong an um ve ko. Nain strong takin ka dirpi ngam lo kha tu kha cu. Zeicahtiah cun Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si a ti. Keimah sin loin ahohmanh Pa sin nan phan kho lai lo a ti cu ruangah khan te i hnemhnak men ding caah cun no. So ka thei lo. Khomnak thawngṭha theih lo in thimi hna pawl hi zeitin an si te lai timi cu Bawipa tu nih khin aa timh ning te khin tahchunhnak he le tlak tiah kan chim si ahcun ziah Pathian a fair ṭung lo cu ti si ahcun timi khi question a ra ṭhan ko lai. Le Rom chung chimmi cu um sertu hi keimah ka si caah ka duh ning ka ser ko lai ti. iPhone nih hin zei ruangah hi bantuk tein na ka ser Samsung bantuk ziah na ka ser lo tinak nawl an nei lo. A company nih an duh ning an ser ko an duh le a per an duh le a sau deuh an duh le a fa deuh an te ko la an duh duh pungsan nih an ser kho ko maw anmah nawl si kha ve bantuk in Rome chung chimmi bia si sertu Pathian in ka duh duh in ka ser kho ko ti nan nih cu um nan si kei cu um sertu ka si ti mah caah hin Pathian na fer lo tuk kanmah van na kan kai ti an ni pawl he na tlak ter tinak nawl kha um lo ti duhnak kha si mah ca khin hi question hi cu a si silo ti cu leh ding a har tuk ka ti duhnak si maw so e khakha pakhatnak si cun pahnihnak Khrihfabu chung na hin na piangthar na hrin ṭhan ṭhan lo timi cu a hmaan ko a sualnak van tuah le cangka te na hrin ṭhan lo ruangah salai ti cu chim lo selaw ṭha ngai zeicahtiah cun khamnak a co ciami zong kan sual cio ko aa theih le theih lo lo kha si piangthar cang caah vancungmi bantukin na si colh lai lo thlarau khahmi na si colh fawn lai lo mah ruangah hin na tuah khawhmi zei dah si a ani hi cu khamnak co dawh ding a si rih lo ti na ruah a si le thil pahnih tuah ṭhan ko ne. Pakhatnak thlacam bawm ko. Bawipa, ka unau pa, ka unau nu anih kha khamnak co khawhnak ca thlacam piak pakhat. Pahnihnak cu khamnak thawngṭha a theih khawhnak nih khuakhan piak ve ko. Atu bantuk crusade um caan ah siahernak zawnruahnak te sawm ve ko. Ra ko ti a phunphun te lem ve ko. Bawmh he sile bawm ko. Cun hmailei ah cun crusade nan tuah lai ti ah cun vai ah vacation na lak ding rak chim cia te ko. Tampi silo na nikhat hrawng ma ni hnih to kha rak off te ko ti ba cuticun nan forh hna lai cu maw na sia herh khunmi minung pawl kha cuticun nan tuah piak a si ahcun khamnak co rih lomi bantuk na ruahmi minung zo thawngṭha a theihnak thawngin khan khamnak biatak te co zong si kho men cu. Le mah ca hin kanmah le kanmah nih cu ani a co ani co lo ti cu i puh lengmang le kutdong sawh lengmang hi cu a herh rua in ka thei lo. A ruang cu ṭhatnak zeimah chuah lo khan nih hin i huatnak le i remlonak tu kha a chuahter ruangah khan cucaah sualnak pakhat tuah le cangka na piangthar lo salai timi cu chimh lo kha a ṭha ko rua tiah khan ruahnak cheuh ka van duhmi kha a si. Tampi ka lawm. Ka hal ciami chung khan catial si tikah khan kan duhmi phi kha chuak deuh lo i ti. Pakhatnak cu Adam le Eve kha hell an kal ṭung lo a si ahcun Adam sin kan ti lengmang mi cu zei cu dah a si kun pakhatnak ti. Pahnihnak ah khamh fian bak hnu cun khamh kha tlau ti lo. Cun thi colh zongah seh, hnu thi zong siseh, thlarau ṭhancho zongah ṭhancho lo zongah van kai ding kha kan si ko ahcun thlarau khah thengtheng nan i timhmi hi kan i timh laimi khi vancung i laksawng ngan deuh sawsawh kha si dawh si tikah cucu cucu ruah lawng cu ma si ko. Cucu a phu ma cheukhat ca phu lai cheukhat ca phu lai lo ti kha bantuk khan a ummi kha lo kha zeitindah a ṭha deuh. Piangtharmi A hnulei tu ka van kir lai a donghnak question kha ka van phit hmasa lai cu hnu ah khin Adam kha siseh law cu a donghnak ah thlarau kha a herhnak ruang pawl kha pathumnak question ka van leh lai. Rom a ngan pakhat relnak 16 ah hi hitin a chim a rel bak ka van rel lai te. Rom pakhat 16 17 ah khin thawngṭha hi ka zahpi lo zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si a ti. Judah mi ca siseh, a hmasa bik i Judah mi cun Gentile mi hna ca zongah a hun si ti. Cun zeitindah a hun si ti ahcun thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he a remmi cu an nung lai a ti bang khan Pathian he remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawngin a si a ti. Zumhnak thawngin ti. Cu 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 ka zawn ah khan thawngṭha ka zahpi lo a ruang cu ti a zumhmi vialte hna caah khamnak hmual a si ti. A zumhmi vialte caah khamnak hmual. So a chimtu kha a biapi lo. Hiti kan chimh lai. A chimtu hi a piangthar lo zongah Jesuh na caah a thi. A thisen in na sualnak vialte an ngaihthiam cang i Jesuh cu thihnak in a tho ṭhantu Pathian taktak a si tiah zumh lo bu in a chimtu a chimh zongah a chimmi hi biatak a si. Biatak timi cu a chimtu pa a si lo, Pathian bia kha a si. Pathian bia kha biatak a si caah cu biatak cu mi kip nih a chim khawh dih. So, mah ruangah Jesuh thihnak thawhṭhannak khamnak kong aho nih chimh zongah a theih i eh Jesuh ka ṭha maw thi ka sualnak vialte Jesuh thawng ngaihthiam ka si cang. Oh, Jesuh i thawhṭhan taktak tu Pathian a si. Si ahcun hi Jesuh ka zumh ko lai a ti ahcun cu pa cu khamh co bak ko. Mah ruangah a chimtu pa nakin chimmi biatak thawngṭha a si ahcun hi Pathian bia cu a zummi ca paohpaoh i khamnak Pathian hmual a si. Ti va ti ko seh. Phungki pa nih hin Khrih kong a chim ko. A chimmi cu a zum ruangah a chimmi si lo anih cu. Nain Bible a rel. Aw nan Jesuh nan caah a thi. Aw Jesuh thisen in sual vialte ngaithiam a si. Cun nan Jesuh kha a tho ṭhan. Pathian fa, Pathian taktak a si tiah nannih cu nan zum ko cu. Kannih cu kan zum lo, kannih cu tuahsernak bak si tiah annih cu a zum lo na a langhter ko nain a chimmi bia a rak ngaimi Kawl lakah khi ziah Jesuh nih a ka khamh tuahser hau ṭung lo zungzal nun a lak pek tiah khai a chimmi bia a zum ah cu khapa kha Jesuh a zum i a cohlan caah khamhnak a co ṭhiamṭhiam mi si. So chimtu lei kha si loin a bia kha biatak a si. Pathian thluachuah pekmi cu a bia ah a si. So maka maka tikah Pathian nih thluachuah pekmi cu a bia a si caah biatak kha a zummi paoh cu khamhnak an co ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hmang le hmang lo timi ahcun ai dang hoi ṭhan. Mi kip kha Pathian in a hmang ve hlei lo cu. Cun thlarau laksawng timi zong cu ai dang dih. Ai dang ca khan thlarau laksawng a co taktakmi minung pawl nih hin Pathian pennak biatak tein an kauter. Phundang a chim ahcun Khrihfabu an damter i an ṭhangchoter i nun tam tak kha an i thlen. Tunai Kawlpa ka von chim tikah hin a tuanbia a hram thok in a dongh tiang von zoh ah hin a dongh tiang in Pathian pennak a kauter maw no lam can cio lawng khi minung zong cu Kawlram pumpuluk pi thlentu si maw no si hlei lo minung tlawmpal lawng kha si ko mah ca hin Bawipa nih Thiang Thlarau nih biatak tein a hmangmi si maw a dongh tiang no si lo a chimmi tu kha a relmi Pathian bia tu a chim caah a chimmi Pathian bia kha a ngai i a zummi cu khamnak an co bak ko cu nain amah tu cu a co lo ai so cucu pakhatnak cu a si cucaah khamnak hi khamnak thawngṭha hi a chimtu pa ah si loin hi Bible Pathian bia ah mual ṭhawnnak a si i nain Pathian mihmang a si le si lo tu cu Pathian thinmi minung lawnglawng kha a hmang bak ve i cu Pathian in a thimmi minung kha Pathian pennak an kauter i Khrihfabu an sersiam i Khrihfabu a damter i a dongh tiangin Bawipa nih a sunparnak caah a hmang timi kha an i dannak te cu a si. Cucu question pakhatnak. And then second question ah Adam le Eve kong. Adam le Eve hi khamh a si ahcun van a kai ahcun ziah Adam sualnak cu kan hrawm ko ne lai timi na pehtlaihmi maw? So ya hmaan ko nain hitin si. Adam le biakam hlun paohpaoh ti ko seh Jesuh thih hlan lo chung cu biakam hlun hi cu kum khat ah voikhat raithawinak an tuah a hau. Cu raithawinak cu zeitik ah dah ai thawk timi cu nawlbia Pathian nih Moses sin in a chimh hnuah kum khat voikhat raithawinak nan pek lai i cu raithawinak tuah hnu lawngah cun sual ngaihthiamnak an hmuh lai cu. Kha raithawinak kha Jesuh Khrih hmelchunhnak cu a si. Jesuh Khrih thisen aiawh ah Jesuh thisen luang hlan chung cu tuu thisen kha aiawh ah ka ti duhnak si maw a rak hmang chung. Mah caah Moses sin Moses chan a phan hlan tiang nawlbia a pek hlan tiang cu kum khat voi khat raithawinak nan tuah a hau ti bia a um rih lo. Nain thisen luan hrimhrim cu a hau ṭhiamṭhiam ruangah na zoh ṭhan si ahcun Adam zong Kain le Abel zong Abel zong cu zumhnak in raithawinak a pek tiah a von langhter caah cu nih a langmi cu zumhnak cu theinak si caah khin amah ruahnak in ai zumhmi si loin Pathian hrimhrim nih hi tu thisen raithawinak na pek lo ahcun kan cohlan khawh lo timi bia a theihmi kha a zumh i raithawinak ca tu a pekmi cu a si. Ma cucaah anmah sin anmah Kain Kain Abel Abel sin zongah Abel cu zumnak in raithawn a tuah ti ruang khan Abel sin zongah Pathian bia phuang a um bak timi a fiang cang. Cuve bantukin Adam sin zongah khin Pathian bia phuang a um bak lai. So Pathian bia ning tein Pathian i bia a ceih ruangah sualnak popo hi thisen luan lawnglawng ah ngaithiam salai a timi a bia ning in cu thisen cu Jesuh thisen a chimmi si. Jesuh thisen hlan ah khan tu thisen kha Pathian nih a rak cohlanmi si ruangah Genesis chung na zoh si ahcun raithawinak an rak tuah lengmang ko. Adam, Abel, Noah, Abraham, Jacob, Isak, Joseph an tuah dih raithawinak he. Nain Moses cham a phan ahcun kha bantuk khan si ti loin titi cica in kum khat ah voi khat na tuah hau lai te. Cuticun a van i thlen thluahmah i kha vialte kha Jesuh a rat ni tiang si. Jesuh rat hnu ahcun voikhat ah zalak caah Jesuh nih kan ai aw raithawn a tuah caah raithawn ah hau ti lo ti kha ai thlen cang cu. So makha ruangah Adam sualnak cu Pathian bia ning in amah a cohlan ning in tuu thisen thawng in raithawinak thawng in ngaihthiam a si. Sihmanhsehlaw tuu thisen raithawinak a tuah lomi cu midang zoh hlah Kain hmanh kha a ngaithiam ti lo ai. Zei ruangah tuu raithawinak a tuah duh lo. A dum chung chuahmi a tuah tikah Pathian nih a pek ko kha rai kan pek ko in ka hram ah um ko lak law thah ti a duh bak ti lo Kain nih. Cucaah Kain cu khamh a co ti lo ai. Khamh a co lonak kha Mathai chung zongah Jesuh hmang a chimh ṭhan. So mah cu ah khin Kai Adam le Eve pawl khamh an conak cu Pathian bia ning in raithawinak an pek caah khan a si. Raithawinak a pe lomi pawl cu ngaihthiam an si ve lo. Jesuh Khrih tiang atu tiang a si ko cu makha kha. So makha kha zumnak aa tlai ning pawl cu a si. Tuan deuh ah khan tawi tein ka van leh ruangah khan a si. Anyway, cucu question pahnihnak si. A donghnak bik question pathumnak cu khamh kan si hnu ahcun van kan kai ko lai cu te. Cuti si ahcun thlarau khah thengmang hi a hau maw timi khi a rak si ṭhan. So aman na question khi Pathian bia tam tak cawn dingmi nan nei rih. Sihmanhsehlaw a tawi zong ka van leh ding si ahcun vancung khua ah a um hnga lo dingmi thil pathum a um. Vancung na phan hnu ah khin um ti lo bak dingmi maw? Pakhatnak vancung khua ah sual tuah a um ti lai lo. Pahnihnak vancung khua ah mission rianṭuan ti um ti lai lo. Khamnak thawngṭha chim timi hi um ti lai lo. A ruang cu khamnak co ciami lawng umnak hmun si caah. And then a donghnak bik pathumnak cu vancung khua ah cawnpiaknak timi a um ti lai lo. Cawnpiak ti a um ti lo. So cu pathum lakah Pathian nih hin khamh na si hnu ah sual tuah ding an duh piak lo. Si lo maw? Pathian nih an duhsak piakmi cu cawn seh ti an duh piak. Atu khamh kan si hnu zongah hin cawn dingmi tampi kan nei rih. Cawn dingmi tampi kan nei rih ruangah khin cu a kan cawnpiak cu cu Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau cu mizan chungah na van ngai ko lo maw mizan kha Thlarau kong ka chim ah ya zeizong vialte a kan cawnpiak a ti. A phunphun hmang in a kan cawnpiak. Cu a kan cawnpiakmi cu kan nunzia i thleng thluahmah ding ah khan a si. Hitin ka va chim lai. Vancung khua ah kan umnak hmun kan laksawng von ti sehlaw kha a laksawng set kha na fian ve lo ahcun a laksawng zeidah a si timi na theih lo caah khan a laksawng pi cu a laksawng ka co lo zongah van ka kai cu a za ko timi ruahnak hi rak sual a fawi te na mawh lo. Nangmah lo silo tam tampi si cio mah ruangah hin vancung khua kan phan tik i kan co hnga dingmi a laksawng pawl khi Bible chung i a ṭial piak zat tein zei pawl dah si kan i fian hnu lawng ah khan mansung kan sinak kan theih te lai cu. Cu pawl cu theihnak ding ca dakaw cawnpiak herhnak cu a si. Atu kan nih cu van kai tiang kan thei nain van kan phan hnu ah kan co hnga dingmi laksawng kan umnak hmun pawl zei bantuk dah a si te lai, van kai ciu ciu ah te umnak hmun te ai khah lai maw ti bantuk pawl maw, cu bantuk pawl hi cuticun kan theih ti lo tikah khan a van kai a za cang ko ti kan ruah sualnak kha a si pakhat. Cun vawlei ah kir ṭhan ko usih law vawlei ah hin Satan nih kan nun hrawh an kan duh tuk. Satan nih hin na fa zong hell thlah a duh tuk. A tinh cemmi cu khamnak co hlah seh ti an duh ko. Sile khamnak co lo ding ah khin khamnak co ding ah zeidah hau? Theih a hau. Cucaah biatak thei hlah seh law, khamnak thawngṭha thei hlah seh law, amah he Satan he kan hell tlak ding ah a kan duhsak piak dih. Mah ruangah khin Satan nih a tinhmi cu Pathian tinhmi hrawh ding ah khan a si. Pathian rian mission rian ṭuan khawh lo ding ah khan rian a ṭuan ve. Ral kan do ka ti duhnak si. Hi vawlei pi ah hin thlarau ral dohmi ah khan aa telmi kan si dih. Na duh zongah duh lo zongah khan ral tuk, okay, cu ral tukmi ah khin ral tukmi ah hin pahnih lawng um barrel ah khin cu ral tukmi ah teinak maw na hmuh ding na tu lai, a sung maw na khan lai. A lai ah khan tei timi um kho lo. Mah ca pe cheukhat cu hi thlarau ral tluknak ah hin sungnak lei panh in an kal cuahmah. Family nun pawl von zoh usih, atu ah rawhral cuahmah mi nuva an i ṭhen cang, nu le va karlak ah donnak a lem ti lo, innchungkhar a buai tuk cang te ko seh maw, a phunphun problem tampi a ra cang. Nai nuam maw? Nuam hlah. Kha bantuk si ding ah hodah a duh? Satan nih a duh. Pathian nih a duh maw? A duh hlah. Pathian nih cun tei seh ti an duh piak. Zeidah tei seh ti an duh piak? Na taksa duhnak tei seh ti, na nun hlun tei seh ti an duh piak, thlarau ṭhang seh ti an duh piak cu maw. Kha bantuk ṭhan ding ah khan ṭhawnnak pi bum tiah khan movie bantuk in an duh piak lo. Step by step te khan in nun ṭhang ding ah an duhsak piak. Cucaah pei Thiang Thlarau nih a kan cawnpiaknak cu a si. Tei nun hmu ding ah hi thlarau ral tuknak teinak hmu ding cak a thlarau khah ti lawng kha si loin tei nun teitu si ding tu ah khin a kan cawnpiakmi tu khi a si i vawlei ca zong ah khan a si, cun vanram ca zong ah khan a si. Ka bia ka van diternak ah hi vawlei cungah khamh na si le cangkan vanram ah lak khawh na si ko nain vancung khua cawnpiaknak um ti lai lo caah khin vawlei na taksa nunnak a dih tikah na chawva na inn na lo na kalpi kho bal lai lo. Na kalpi hnga dingmi pakhat cu Thiang Thlarau nih an cawnpiakmi na cohlanmi na nunzia taktak ah a cangmi lawnglawng kha cu lawng kha na kalpi khawh te lai. Cucaah na lak khawh chung thlarau lei an cawnpiakmi lak khawh kha Pathian nih an duhsak piakmi si. Mah cu caah an cawnpiakmi cu si. A tak tein an cawnpiak. Atu zong hi cawn dingmi tam tak a tang rih ko kan theih rih lomi pawl. So cucu ruangah khan so mah ruangah thlarau rianṭuannak tampi kan theih chinchin a hau. Cun cawn a herhnak kan theih chin a hau. Thlarau ral kan tuknak kong kan ral kong kan theih hau. Pinah vanram kong kan theih hau rih. Vanram ah kan co lai dingmi laksawng pawl zeidah a si timi kha pawl na von fian dih hnu ahcun aw hihi kham kan si hnu i kan tuah hi pawl kan ti a herhnak a ruang pawl kha na von fian te lai. Cu pawl cu minute panga hra minute 20 30 in a ngah fawn lo. Subject nganpi a von si ka von te lai maw? A nazi ṭem bakin cawn hau. A tlawm bik ka von chim ahcun vanram kong phei cun nazi pathum li na cawn hau rih ko. Cuticun kan cawn hnu na von fian te lai. So ka bia cah ta ka von duhmi cu khua rak khan te u law hmailei ah khin keimah ca ka ti bia si maw? Rom von ka sawm ṭhan u law cuticun khua rak khan te u law ka ra tik tu ahcun vanram kong hna kan cawnpiak te ko lai timi kha bia ka von cah tak duhmi tu kha a si. Okay. Tampi ka lawm. Min nan um ti ma? Zeitin na? E e e. CJC kan um kan si tikah khin kannih Baptist hi mithi tiah kan ti lengmang hi a zei ruang set te khin mithi a kan timi hi a si hnga. A bupi in a Khrihfa bupi in Baptist in. Kha cu a zapi thei cia mi si ko i vai se neknak in chimmi zong si pah ko. Cun biateihnak ca i an hei ti sawsawhmi zong si ko. Cu pinah Bapti cu mithi a si ee an ti duh hnawhmi cu piangthar lo tinak zong khan chim dingmi a si ko i ti. Nai fa sak ma ka van hal ve tuah lai ma cucu. Voi cucu sile a Baptist timi hmin an chim ruangah maw nai fa sak or nangmah kha mithi tiin an ti ca tu ah maw nai fa sak? Thu ko poi lo cu. Ka theihthiam ko. Oi, oi, ta, ta. Vei si ah. Sako, sako. CJC pawl, AG pawl, UPC cu an laam i an cawlcang cu maw. Ma cu an laam mi kha dakaw kan nung ti ah khan an ruah ko cu. CJC zongah khan UPC zongah AG zongah piangthar lo men tampi ko lai cu. Khamna fian huaha lo in laam a tui riangmang i a laam mi pawl cu an um ko lai cu. Khai a laam mi te kha dakaw an hei lak mi kha si ko cu. Nan Baptist tu kha cu le laam ve lio lo te kha khan dai ṭhipṭhep tein khan Pathian thangṭhat tikah khan mah ruah khan nan dai tuk ruah khan darih bakin thangṭhat mi kong ah khan mithi te khan an hei in ti hnawhnak kha si ko cu. Le cucu vei ah i lak piak ding si lem lo ka ti duhnak kha a si. Le na piangthar nangmah sul a hau cio paoh hi nan piangthar taktak hnu i Baptist pawl cu cuti khatin an ti rua nai fak sak si ahcun Pathian na ṭanmi si lo a Baptist min na ṭanh bia kha si. Cucu na taksa bak tinak si. Biatak ruang i fahsak lo i Baptist min ruang i fahsak cu a Jesuh ruang i fahsak si le a van theihthiam ding si na atu cu a Baptist min bak fahsak i cu nangmah hrimhrim nai thlen hau tinak si. Nuamnak sa ka van tuah piak le si maw? So ya ma cu ca khin Baptist popo hi mithi si lem lo cu a thlarau lei ah khin nan theih cia ko cu a lam lo ruangah a dai tuk ruangah khan an hei nek pah phun in Baptist cu mithi si e tiah khan an ti lengmang a hei lar ko cu kha kha pawl zong ngai ngai ahcun evangelist pawl i khi a thok mi si ko cu herh lo ah khan an chim tuk nak ah khan cuti cu van chuahnak ah a si. Baptist zong cu ai biatak mi tam tuk ko ve a lam mi tam tuk cang hi tu hi Halkha lei hna 2016 pawl ka van kal phei cu a Baptist ko an lam deuh cang cu AG pawl an lam lem ti lo he tu hi si cu Surkhua biakinn ah ka van kal cu Surkhua khan member zaruk hrawn nei cu an tam khon in YouTube ah um ko tak te Surkhua pa sia pa te va tial hman a hmu ko la an lam a tui ning cu Surkhua i AG pastor pa Salt Lake City ah um Reverend Thong Thong Hau ka philh cu a Surkhua pastor pa bak si YouTube ah rak hmu cu a khuaruahhar tuk. Zeitin dah Surkhua pawl na va ṭhang phawh khawh a ka ti. Hi tluk lawmam in an lam kho ka theih bal lo. Surkhua Baptist an lungkhon ning khuaruahhar bak na lam tir khawh ko e ka ti le. Ka chim duhmi cu a EG nakin UPC nakin Baptist an lam cang hi lai le hi. So yeah, Baptist pawl mithi si lem lo. I fa sak tu hlah kha pawl cu ngakchia bia si cu. Tampi kai lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Atu hi pahra le minute pakul ti deng. A biapi kan thinlung chung kan i buaipi mi te um rih sin hal rih ko hna seh. Sinan amah hi thaizing kha nazi pakua kal ding si ti belte kha philh hlah u. O cakap na hol arang tu tepat te von. Oh, okay. Okay, cun. Okay. Kai lawm ka lawm. Okay. Wow. Rawl chum kong. Hiti ma chim thil umtu ning maw reality. Um, kha zapi ca rawl kan chum. Crusade kan tuah tahchunhnak sawh seh. Minung pa zeizat an rak chuah lai timi hi kan thei lo. Kan thei lo caah a chumtu nih cu kei minung 50 hrawng hi kan rak chuah ko lai ti a ruah ai chumh ko rawl. Nain 50 an chuak ti lo ai. 30 aw 20 hrawng a rak chuak. Sile na nangmah na kheng chung i na ei thluh zongah a bel chung chum ciami minung 20 cia i a hleimi hi te na hlon ṭhiamṭhiam hau ko. Cucaah khin minung pa zeizah chuah lai timi kan theih kho lo caah khin chumchuan ding zongah khin a har ngai kham hman kan ti ko lai cu maw lai holh zeitin kan chim lai ma theih lo ma cu ruah kham hman in chum tuaktan i hoi chum ko cu hi zat ka chum ah cun aa za ko lai tiah khin aa ruah i a chum ve le mah ka tikah a hlei hrimhrim ko lai. A hlei ahcun na duh zongah duh lo zongah hlonh bak si te ko lai cucu. Khakha thil umtu ning cu a si. Kheng chungin na von chuahmi khi tampi na chuah ei thluh hlei lo in na von hlonh tikah sual a si tiah khin kan u le cheukhat nih an kan cawnpiak ko. Mah ca kei cu rawl hi pal pakhat te zong tangtak ka duh lo e tiah khan an kan tipi hna i mah ca thianghlim tein ei thluh ding a si timi kanmah pumpak personal principles. Personal discipline tuahnak caah cun pumpak i nunremhnak, pumpak in ṭhanchonak caah cu very good idea si ko maw? Khakha thianghlim tein ei buhfang pakhat te man tang tak lo te von ei hi a vei lo tuk a lo nain but na kheng chungah a um ti lo zongah a bel chung ta vialte hi te aho nih dah ei cawk ve lai? Sile bel chung zongah buhfang pakhat te hmanh tang ti lo in a za bak ning aho nih dah chung kan thiam lai? A ngah lo cu chumh thiam fawn lo caah a kheng ah a hlei lo zongah a bel ahcun a hlei ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah khin dawr kan ei tik zongah kha cuti ṭhiamṭhiam si. Tuchun ah zong kan von kal kha business an tuah caah khan kheng ngan deuh tampi an tuah i minung hlemnak ding caah khan mirang pawl cu an paw kau. Hi zat pi bak khin an tuah piak cu kan Lai paw he cun kei phei cu ka ei duh kho bal lo. Maka tikah khan ei dih lo bak piin an rak pekmi paohpaoh ei thluh ding ei thluh lo ahcun sual salai ti ahcun no a si kho ti lo kha kha. Le mah ruangah khi ei le din kong ah zahan zong ka chim bantuk tein na taksa ngandamnak ding ca tu ah khan ningcang tein ei ko law cun na ei khawh zat te kha von chuah ko te u law cuticun a si khawh chung ei thluh zong a ṭha ve ko ti. Hello, hello. Kan i lawm, kan i lawm. A dang a dang cahal duh ti hlah a tlai tuk cang ah. Van hal rih ko kan capo hna bia si. Steven nu. Donghnak bik pahnih ko seh kha. Eh sama. A car a car nu ta. Okay, kan phi kun le mu. Ka dir zong ka siar sai ti rua lo eh. A Khrihfabu lei in chairman pa chim duhmi in um ma mawi pa phariang pa. Ella. Ella ella sikon ahcun hla 21 21 kha von kan hruai tuah ngat ti. Hla hla 21 si ko lo ma kan bu in kan i ton ṭhan hlan tiang a 25 ti. Hla an von tuah music pawl zaangfah te mai le rak chok law. Hla an von tuah hlan ah tlawmpal te von chim ka duhmi cu tukum tutan hika hin kan sin kan Khrihfabu te ah Pathian biatak cawnpiak dingin na rak ra i hi ILBC Khrihfabu kan lung aa lawm taktak timi kha hon chim ṭhan ka duh ko. Cun nangmah na bia bantuk tein Khrihfa upa phone chawnh law mino tu rak chawnh te ko hna law mah khan in chim te ko hna seh. Hi atu a kan chimhmi kha a biapi taktakmi si vancung ah va co te ding laksawng kong timi kha kan theih herh bakmi si. Tuante hmai kum ca kan in booking cia te lai i hikan rak kan ton than te lai. Mah tikah cun biakinn zong maw kan sak khawh te mah ka kha na sinah kan i lawm tuk timi kha hon chim ka duh.